Pessoal, hoje N ta começa um notícia, notícia muito triste mesmo, que um cabo-verdiana, vereador na Boston, foi preso e detido pa FBI acusado de corrupção. Nhos entra, nhos entra, N ba ta konpartilha live pa N pode ben fala midjór. Tudu algen txoma minis, txoma tudu mundu, txoma tudu mundu, purki N sa ta ben fala un koza muitu inpurtanti. Kabuverdianus i kabuverdianas, N sta li oji live es ka poi Live oji N ten serteza ki sta talvez polícia ta sisti es live sta in pode sta FBI ta asisti es live pode sta tanben família di kel sinhora ta sisti es live tanben pode sta advogadu tanben di Tânia Ke txoma axu eu, N ta torna verifika i se nomi, xa-m odja se nomi, ki tanbe sa sisti es live. Nton é un situason, é un situason ki ninhun di nos nu ka ta kre odja-l. Ka sta numer di ningen na live. Oji es teni live di ses manera. Nton nu nu ka sa ta ben penaliza minina, nu ka sa ta ben papia más di ki kel ki nu debe papia, purki sta dibaxu di segredu di justisa es asuntu li. U ki N sa ben papia É para alén di kel-li ki é muitu inpurtanti. Kel vereadora, N ta lé notísia ki sai na jornal, kaba N ta poi tanbe notísia na tilivizon di Mérka ki sai. Nton, djentis, N kre odja nhos tudu ta konpartilha es live. Se nomi é vereadora di Serra di Stadu di Massachusetts, Tania Fernandes Anderson, natural di Kabu Verdi. Djentis, nhos tag nomi di algen, nhos skrevi nomi di tudu algen pa tudu algen odja live, pa tudu kabuverdianu i tudu diaspora odja live. Nu ka sa ta ben kondena minina, purki nos nu ka ten nada di kondena minina. Li na Merka, justisa ta fazedu. Se de ba kadia, e ten di bai. Se ka di ba kadia, e ka ta bai. Li é klaru, ok? Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha primeru. Xa-m konpartilha live, nhos konpartilha pamodi es blokia-m Facebook oji. Nhos obi li, es blokia-m Facebook oji, o nen kantu algen ki sta na live, xa-m odja li, kantu algen ki sta na live ka sa ta parse oji. Oji ka sa ta parse algen ki sta na live, nhos odja, oji dja es faze Facebook di ses manera. I'm just wanna speak this in English because it's very concerned the situation. I'm not allowed to talk anything then I don't know how can I'm gonna talk. I'm just talk about my community to empower the community because I'm gonna talk what is coming to the news. I'm not I'm not gonna create anything than more than that. I'm just tell all of you that is in investigation or however the guys are doing on Facebook. I'm not against to the family or to the community or to the America because I'm so proud to be in this country. I'm just letting you know I respect America law. Ok? Kel-li ki N ta fla-s, N ka ta, N ka ta bai más fundu. Nton, djentis, prugrama di Vós di Povu é maior prugrama ki un kabuverdianu pode asisti. Anos é ka sô faze kanpanha, nau. Sta un algen na live ago, mo ku ta tene un algen na live? Nhos obi li, mo ku ta tene un algen na live, live karagadu di algen. Ami kel-li ki N ka sta ntende. Nhos, nhos odja un situason. Nhos odja kantu kumentáriu ki sta na live, nhos odja gosi sta un algen, Jailson Cardoso, Djenti, nhos txoma minis, txoma minis, nhos txoma minis. Kuzê ki es sa ta faze? Es poi seti view, seti view na live. Quer dizer, há un manipulason di Facebook ki sa ta kontise la si la. I'm, I don't know if it's Facebook or they are wreck or they are try to control my Facebook because I don't know what's going on with you. I'm not corrupt. I'm not do anything against to the law. I'm not commit crime. I'm not doing anything. Why the guys is behind me? Why? America is a free speech. Jesus. the Lord. In America they say in the money we believe we trust only in God. Why the guys is against to, to my life? I'm just a poor guy. Poor like that, not spiritual. I'm Cape guy. I'm just immigrant. I'm not anything. Why the guys are so concerned about myself, about my life, what I'm talking about? Why? Kel-li é stranhu, sta, sta más algen si. É evidenti, gentis, nhos tene un algen na pájina, agora go live karagadu di algen. Ami li N tene seti algen, xa wê kantu algen ki sta na live. Aí nhos sa ta brinka, nhos sa brinka ku vida. The guys are play. I'm not player. This situation is very concerned about my community. It's a stupidity what is what is happening right now because it's no sense. Huh? Gentis, nhos odja un situason. Nu sta karagadu di algen na live, es tene un algen na live. Dja N fla nhos ki live ki N ta tene, alvês ta sta mil, 2000 algen diretu na live, es ta pô 50, 20, 2, 3. Nhos tra konkluzon oji. Má nu sta ta ben papia, gentis. Nobody can stop the truth. The truth full free ourselves. Kel-li, this is is very important. Guys, you never see one Cape Verdean podcast be attacked like my Facebook, like my life, like my podcast. This is is very, very concerned. It's not concerned about me. I'm in law. I'm not doing anything against to the law. I'm not stupid. I'm not use drugs. I'm not use alcohol. I'm not use anything. I'm not stupid. Ok? That's no sense. Ka ta faze sentidu. É un stupidez kel-li. Ma gentis, nu ta kontinua na nos live trankuilu. Gentis, nhos skrebe nomi di algen, nhos konpartilha pamodi si es sta tras di mi, nhos konpartilha pa tudu kabuverdianu odja si es ben tras di mi, anhos nhos sta na live pa más algen sta, pa más kabuverdianu sta, pa más mundu obi, pa más mundu odja, pa tudu algen odja ki di faktu Alex sa ta faze un ben a Cabo Verde. Ningen ka ta pon medu, no one can stop the truth. Ka importa di ki rasa ki ben, ami N ka sta li kontra ningen. My life is not concerned about individual people. It's not about that. Ok? Gents, c'est très preocupe la situation qui s'est passée maintenant. Mais je pense que la inspection, la investigation dans mon Facebook, c'est très dangereux. Mais ce n'est pas pour moi. Je suis ici pour parler les, les réalités. Ok gentis, N ta fla nhos kel-li pamodi nu ka sta li na brinkadera. Sta organizason, pode sta pulísia, pode sta pulísia judisiária, pode sta nozi, pode sta FBI, pode sta pulísia di Mérka, pode sta korti di Mérka, pode sta kenha ki for. Doesn't matter what. I'm not doing anything against the law. Ok, gentis? Nton, N ta kumesa fala ku nhos, ok? Nhos obi un koisa li. Primeru, nu ta bai pa notisia ki sai, ok? Live di Facebook di nha pájina é pa instrui povu. Nhos obi li. Anderson. Para. Elements in the story that has been unfolding all day. Boston City Councilor Tanya Fernandez Anderson leaving federal court in Boston this afternoon after pleading not guilty to corruption charges. She was arrested before dawn this morning. News Center 5 had the only camera there as the FBI took her into custody at her home. She is accused of taking thousands of dollars in city money in a kickback scheme. Good afternoon, everybody. Thanks for being with us. I'm Ben Simino. And I'm Jessica Brown. We can tell you right now, parts of today's indictment included a money exchange in a City Hall bathroom. Let's get over to News Center 5's David Bienick, who's live with more on this. David. Just about 90 minutes ago, Councilor Fernandez Anderson was Djantis, es sa ta fla ki Nanda Fernandes, ke kel Tania, foi prezu na se kaza na Roxbury, na undi ki ela sa ta fla ki el ela ka faze es krimi i tanben na undi ki tanben es sa ta fla ki foi troka di dinheru, na undi ki dadu dinheru na kaza di banhu. Nton, ael es sa ta ben difende se pesoa. Mas kiston ki sta li sin li é muitu inpurtanti. É ka nada di otu mundu ki N sa ta ben papia. U ki N sa ben papia é viradu pa Kabu Verdi, é viradu pa diáspora, pa imigranti, é viradu pa bandera di Kabu Verdi. N sa ta obi? N ka sa ta ben fala di Amérika, di roubu, ka roubu, é ka kel-li nau. N sa ben fala di justisa. A justisa é un ben isensial para dezenvolvimentu di un kualker país nu mundu. Ninhun país se dezenvolve sen justisa. Nton, u ki sa ta leba es situason li di concern about what is happening é pamodi es kre kala-m boka, they wanna shut, es kre zip my mouth. Now, gents, you can zip my mouth, but you cannot zip my mind. Bu pode koze-m nha bóka, bu pode fitxa-m nha bóka, bu pode pô-m fexu na bóka, má nha menti bu ka ta pode poi fexu. Ka ten nun ser umanu na mundu ki ta para-m nha menti, purki kel é un don ô é un grasa ki Deus da-m, ki é sô Deus ki ten liberdadi di mexe na nha menti. Ninhun ser umanu ka ten korti na mundu. Purki trabadju ki N sa ta faze, inda vídiu ka kumesa, N sa sô na introduson pamodi djentis axu ki pulísia sa nha tras na es live. Ma djentis, ora ki bu ta fala, when we speak the truth, we don't need to be concerned or be fear. We don't need to be that. We are not coming to do anything more than is the truth. Ok? Nton, Tânia é un vereadora kabuverdiana ki ta sta na Mérka, di Boston, na undi ki el foi akuzadu di txeu burla ô di korupson, ki FBI dja binha ta investigaba muitu ténpu. Má N ta ben lé notísia nteru, N ta pode traduzi nhos. I Tânia ba buskadu na kaza. Na undi ki e foi prezu, e ka, e ka, e ka, e ka briga, e ka diskuti, e ka nada, mas so ke ten se advogadu ke sta ba trata pa el ba difendi kazu. É un koiza sinplis. Ma u ki ta interesan, what is very important in United States of America, they do investigation. This is is very concern. Dja-m papia na kriolu pa nhos prende. Kel-li, kel investigason ki ta dadu na Mérka, pamodi li justisa ta funsiona. Agora, Tânia ten ki ba prova si di faktu é é ô é ka é. Ami N ka sa ben kondena Tânia. Ami N ka sa ben kondena se família, N ka sa ben kondena ningen, purki kel-li sta dibaxu di lei di justisa. Vós di povu é ka tribunal. I'm the voice of the people, I'm not court. Who is behind me? Stop. You are waste your time. Don't don't change the focus to the small fish. It's not me. The problem is not me. Nhos sa ta pensa ki problema é mi? I'm not the problems. I'm not the problem. I'm, I'm just let you to know. Kes pessoa ki sta nha tras, pa es intende ki é ka mi ki é problema. Nhos obi li. Nton, nu ta obi es notísia li. É ba buskadu, é prende. Xa-m poi desdi inísiu, ki é pa nhos pode odja. N ta traduzi kuzê ki kuzê ki es sa ta fla. Ok, gentis? Komu kriolu ninhun ka ta papia, mi N ta papia. Nhos obi. Federal court in Boston this afternoon after pleading not guilty. El fla pamodi el ka ta konsideradu, el ka ta konsidera pamodi el foi, el foi kulpadu. Es a buska-l la na kaza di más di ka se kantu thousand do, monti dinheru ki sta ser inkriminada. Tanbe di troka dinheru na, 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 na da dinheru dentu di kuartu banhu na sideral. Na undi ki el ta trabadja? Ke sa ta fla li si-mi? E sa ta pidi rikursu pamodi ael e ka faze kela, pamodi e ka kulpadu. Ma e sta prezu. Nhos é FBI, nhos é tudu pulisia la o é familiar. Tilivizon ta filma-l tudu mas. Fernandez Anderson early this morning outside her home in Dorchester. Federal prosecutors say Fernandez Anderson hired a relative to work for her at City Hall. E poi se família ta trabadja ku el na undi ki el da 15 son uns sent un monti di dinheru pa kel família ka ba toma se parti pa ba nkontra kel na kuartu banhu na sidiral pa da-l dinheru. The behavior we allege in today's indictment is a slap in the face to the hardworking taxpayers in the city of Boston who have every right to expect that the city's coffers are in good and honest hands. The prosecutors have not identified that relative who they say provided the alleged kickbacks, except to say that it is not an immediate family member. They say the investigation is continuing, but for now, no one else is charged. Ningen inda ka sa ka sa ta kobradu o ka sa ka sa e sta na invistigason. Future, she may be required to pay for part of her defense. As a city councilor, she currently makes about $115,000 E ta faze 115,000 dólares. E ta faze senti e tal mil dó e senti e tal e mil dólar ki e ta faze ki é anual. É, é koisa, é, é un prublema di dinheru. Agora nu ben odja. Nu ben odja, nu ben odja kel nhos para li. Nhos ben obi es notísia li klaru. Live di Voz di Povo é úniku live di Kabu Verdi podcast ki ta fala na diversidadi. Podcast Voz di Povo é un podcast di diáspora kabuverdiana. Nu ta fala tudu na kriolu. Nton, kuzê ki sta kontise, N ta lê-l go na purtugês, N tene-l, N tene-l na nha mão, N ta lê-l na purtugês pa fika-m faxi, sima a semana skrebe. E a vereadora da cidade de Boston, nos Estados Unidos de Massachusetts, Tânia Fernandes Anderson, foi detida na passada sexta-feira, 6, pela Polícia Federal Americana, FBI, que é federal, ok? Sob acusação de corrupção, Tânia Anderson é natural de Cabo Verde e foi eleita pela primeira vez em 2021 para o Conselho Municipal de Boston. Gentis, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li. N flaba nhos, N ta para li sin li, pamodi ami N ta poi lánpida na menti di ser umanu. Now I'm gonna talk even if even it's FBI or however, I put the light in the spirit of human being. This is what I'm doing. Now, now it's not just about Cape Verdean people. We are talking in human being. What is the spirit, Holy Spirit, and how did God create human being? For what is the reason? What is the proposal? Why we are here? This is, I put the lights because I have some wisdom and connection with my Lord. They told me to come to talk to the people right now. Nton kuzê ki N fla nhos é ki ami gosi N ka sa papia pa kabuverdianu, N sa papia pa si ten FBI, amerikanu, otu rasa, ken ki for ki ta ntende inglês kuzê ki N papia, pa es ntende ma N sa ta fala di Spiritu Santu i di pamodi ki Deus faze-nu, kual é propózitu ki Deus faze-nu. Ami é lus ki N ta poi na spiritu di ser umanu. Porque ser humano we are living in darkness. Ok? Nu ta vi, nu sa ta vive num, num mundo espiritual de escuridão. Nhos obi, agora nu ta ben começa live agora. E Tânia foi detida passada sexta-feira. Nhos odja algun pulítiku na Kabu Verdi foi ditidu na Kabu Verdi pa prendedu pa pulísia judisiária pa ba pa ba podu na kadia o na sela pamodi e faze kurupson? Ka N ta ben ku X obras na Kabu Verdi ki Prokurador di Repúblika ka sa papia nel. Ka N ta traze kuzê ki Prokurador di Repúblika ka papia nel tanbe. Pamodi Kabu Verdi é un país di kuruptus na undi ki pulítikus kuantu más es roba, más puzison es ta dadu. Na Mérka bu ta ten un indísiu di un karker koiza, pulísia ta sta bu tras, invistigason i kuantu más óra ku ta ku ta trabadja na guvernu ô na federal ô na u ki for, ki di stadu di Merka akredita pamodi sa tene eyes on you, on you no, on everyone, pamodi li na Merka I'm grateful from this country because na kel país li ten justisa. Merka ten justisa. Mas na Kabu Verdi ka ten. Agora nu odja. Tânia foi detida passada sexta-feira pela Polícia Federal Americana sob acusação de corrupção, sob acusação, é sa acusada. Dispôs é ten ki ba tribunal pa el ba difende pa el odja si kel acusação ke foi fetu é ta prova pamodi é ka ela. Ok? Ma nha kiston é mutu más profundu ku kel-li, pur isu ki N fla nhos N ta faze live na spiritualidadi. E Tânia Fernandes é natural di Kabu Verdi. N ta para li sin i N ta fala nhos un kuza. N fla nhos ki kabuverdianu, nos ki sta na stranjeru, óra ki nu ta faze un kuza ki é eradu, mata, viola, kazu di kel-li ki pulísia akuza-l di robu, pulísia ki akuza-l di robu, pulísia FBI, é ka Alex nau, pa família ntende. Nomi di Kabu Verdi ta podu na primeru pájina, mi N flaba nhos, gentis N ten razon ô N ka ten razon? Nau, N ka konpartilha live, para, N ka konpartilha live, para N konpartilha live ka N ta ben. N ta ben na kel Gentis, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. I, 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 es poi 12 algen na live, ma ka nhos fadiga ku algen, ok? Ok, gentis, kuzê ki N sa ta fla nhos, nhos para N konpartilha, nhos para, nhos spera. Gentis, gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, pamodi na live inda ka kumesa. Nhos diskulpa-m pamodi N ten ki faze un, N tinha ki papiaba kes la, purki si pulísia judisiária ô pulísias di FBI, ô pulísia di Mérka, ô tribunal di Mérka pa es intende ki N ka sta li pa distorse informason, nau. N ka sta li pa N distrui kumunidadi. Alex é úniku ómi ki ta faze live pa ben di povu, ki ta fala verdadi. Ami N ka sa ta ben ben mata ningen. Pa mi N ka justisa i nen justisa di Merka ka ta pou na kadia forsa si no e ten ki ba prova pamodi e ka fazi kel é el ku justisa é ka di nos no ok gentis pur isu ki N kre fla nhos nhos konpartilha pamodi N sa ta konpartilha nhos konpartilha pa mi N kumesa live pamodi oji nu ta xinta li ku kalma nu ta ben papia ku sabedoria do altísimu sabedoria di Deus pa nu pode intende kuzê ki N sta ta ben fla nhos. I tanbê N ten txoma un atenson pa tudu imigranti na diáspora, purki si nu pensa ki na Mérka ô na Europa bu ta faze kel ki bu krê, li bu ka ta faze kel ki bu krê, pamodi li ten justisa i ten lei. Li es ta ba buskudja-u, es ta atxa-u na undi bu sta. Tudu algen konpartilha es live pamodi N sa ta ben papia na un nível muitu avansadu ki Kabu Verdi nunka nhos odja un live di kel-li purki senpri é notísia sta nen na Merka es ka ta faze live di kel-li pamodi kel-li é nos prubléma di nos kumunidadi. Ok gentis, nhos konpartilha purki E é muitu inpurtanti nu difende nos kumunidadi, purki si nu ka difende nos kumunidadi, ka ten otu rasa pa ben difende nos kumunidadi. Nhos sabe kel-li. Xinês ka ta difende-nu, merkanu ka ta difende-nu, ningen ka ta difende-nu. Ah, oh, nhos obi li, gentis. Ago xa mi N kumesa live. Para N subi. N poi ókus pa N lé. E a vereadora da cidade de Boston, nos Estados Unidos, Massachusetts, Tania Fernandes Anderson, foi detida na passada sexta-feira, 6, pela Polícia Federal Americana, FBI, sob acusação de corrupção. Tania Fernandes Anderson é natural de Cabo Verde e foi eleita pela primeira vez em 2021 para o Conselho Municipal de Boston. Tania Fernandes Anderson é natural de Cabo Verde. Nhos odja, nomi di Cabo Verde es ta pô-l la di riba. Nhos sa ta odja responsabilidadi di imigranti. É ka algen di Cabo Verde ki ta sta na, na stranjeru, é nos ki ta sta li. Nomi di Cabo Verde gosi li, gosi li ta faladu nomi di Cabo Verde pamodi é Stadu di Cabo Verde, porque nos é un Stadu soberanu. Nton, nomi di Cabo Verde ta pô la di riba pa identifika país. Ora ki un jornalista o korte na un kalker otu país du mundu ki un sidadon ki é ka di kel país, nton nomi di país ta ser riprizentadu pa kel algen ki sta ser nes kazu li akuzada. Tânia é Kabu Verdi. Nhos, nhos intende spreson kuzê ki ta kontise li? Kel-li é ta afeta tudu kabuverdianu na diáspora i na Kabu Verdi, purki nos é un só povu, un só nason. Má nes kazu li é nos ki sta na diáspora ki ta riprizenta Kabu Verdi. Óra ki N ta fla kada un imigranti ki anos é bandera di Kabu Verdi, dja nhos persebe, dja si nhos persebe nhos da dedu pa altura, N ka oia nhos tudu li. Tudu algen ki sta li sin li pa da dedu pa altura. Pamó Tânia é nos família, é nos irmã, se família é nos família. Li nu ka sa ta ben pega Tânia pa nu maltrata Tânia ô pa nu faze algu mal kóntra el, kóntra se família, kóntra kumunidadi, nau. Li nu sa ta poi Kabu Verdi, nu sa ben difende nos povu pa kon ki Kabu Verdi sa sénpri la di riba. Vós di povu é kóntra kuruptus na Kabu Verdi. Kabu, Kabu, i, i vós di povu é ka kóntra kabuverdianus ki sta fóra di país. Tudu país ten kurupson. Kurupson ten di tudu manera, na tudu país di mundu. Ma nómi di Kabu Verdi podu la di riba, Tânia Kabu Verdi. Kabuverdiana. Ok? Nu ata sisti. Tânia Fernandes é natural di Kabu Verdi, foi detida pelu, i, pelu FBI i pelu Dipartamentu du Impostu di Renda, ki é IRS, ki é Impostu di Renda, ki é IRS ki es ta fla-l, ki é IRS. Nton, es ta pô-l FBI, pamodi FBI é un é moda Polísia Judisiária na Kabu Verdi. Mas sô ki FBI ten un koza inpurtanti, FBI ta difende interesi di Stadu di Mérka. FBI ta trabadja na lei. FBI ka ta faze nada fora di lei. Ami N ta apoia pulísias di Merka. Ami N ta apoia tribunal di Merka. Ami N ta apoia tudu pulísia. Na porta di nha kaza bu ta atxa skritu. Xa-m mostra nhos pa nhos odja un kuza li. Pa nhos odja so un kuza ki N ta faze, ki N ten. Nice Nati. Nhos odja li. Nhos sabe kuzê ki sta skritu li? Xa mostra nhos pa nhos odja. Nhos odja kuzê ki sta skritu. Thank you Palma Police. Ok? Nhos odja, xa N torna poi live pa nhos intende live ben. Xa N poi li sin propi. N ta aprizental duranti es live li. Ami é un kabuverdianu. Ami é un kabuverdianu ki ta apoia pulísia. Ami é un kabuverdianu ki ta apoia FBI. Ami é un kabuverdianu ki ta apoia justisa. Ami é un kabuverdianu ki ta luta pa koitadu. Ami é un kabuverdianu ki ta ki ta agradese Amérika pa ten nos tudu kabuverdianu dentu di Mérka. Ami é un kabuverdianu ki ta agradese Europa pa resebe tudu imigranti ki sai di mizéria, nos ki sai di Kabu Verdi pa ben djobe vida fora. Ami é kon kabuverdianu di distrui kumunidadi. Nton, kel notísia li ki sai, ami é un ativista, ami N ta difende nha país kuandu é nisisáriu di N difende nha país. Ami é kóntra korupson na Kabu Verdi. Ami nha biku sta na Kabu Verdi. Óra ki N ta oia koitadu ta ba kadia, pulítikus di Kabu Verdi ka ta kadia, kel kuza ta magua-m. Pamodi na Mérka tudu algen ta ba kadia. Bu roba ou ka roba, si bu roba ki bu provadu pamodi bu roba, bu ten ki paga. Alanu ku merkadu di koku, ma N ta dexa kela pa fin di live. Nton, nhos obi li, Tânia, Tânia Fernandes Anderson é natural di Kabu Verdi. Natural di Kabu Verdi, kel nomi Kabu Verdi la di riba, foi detida pelu FBI i o Departamento di Imposto di Renda, ki é IRS, ki é IRS. Nhos obi ben, es ta faze kiston di es poi nomi di Kabu Verdi la di riba. Studu mental du ser umanu. Kel-la é pa dimostra, el é, kel-la é pa dimostra ki Kabu Verdi pode un fidju di Kabu Verdi ki sta prezu i akuzadu di korupson komu veriadora. Se era xinês, es ta poba xinês. Se era fransês, es ta poba fransês. Purki li sta jogu di interesi di Stadu, di dimostra ki di faktu é Kabu Verdi. Nton nos tudu é kabuverdianu, nos tudu ta xinti-l. Roberto Carlos Sanches Andrade, kalma, kalma. Live sta na otu nível, live ka sta li na pega pa poi na kadia. Bo ka pode poi algen na kadia sen provadu. Abo bu ka pode poi algen na kadia nau, tribunal ki ta poi algen na kadia na Merka. É, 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 é polícia ki ta, ta prende algen, é FBI ki ta faze se investigason, ki ta manda kadia é juiz. Li ta trabadjadu tudu pur orden. Li polícia ka ta leba algen tribunal pa, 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 pa juiz botal na rua, mo na Kabu Verdi ki ta txiga ta, bu ta polícia ta prendeu, mi, algen ta viola mininu, kaba bu ta sai na rua dos dia bu ta atxa violador frenti di bu kaza ta pasa. Pamodi, pamodi, pamodi korupson. Não, oh, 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 Roberto Carlos Sanches Andrade, para, mano. Bu sa ta ser, bu sa ta papia, bo ka ten konhisimentu di kazu. Ami N ka sa difende-l. Kel-la é asuntu di tribunal. Ami N sa pensa na Kabu Verdi, ami N ka sa pensa na Merka. Pamodi Merka ten lei ki ta difende, ki ta difende Merka. Abo bu, abo bu ideia, nha ideia na Merka ka bali. Merka ten, Merka é primeiro mundo. Abo, Cabo-verdiano ta da pa mais inteligente que mercano? Não, bu ngana. Pamodi nós não sta na Merka, não, I'm grateful for United States of America, man. I love this country so much, you know? Então, kuzê ki ta kontise? Nhos obi kuzê ki ta kontise li. Nhos obi kuzê ki ta kontise li. I dispôs Tânia Fernandes ta reprezenta, uh, reprezenta as áreas de Roxbury, Dorchester. Roxbury ten txeu kabuverdianu la i na Dorchester ten un kumunidadi grandi di kabuverdianu. Nhos tene sentidu? Não há também mais. É parte sul de Boston. É alvo de cinco acusações de fraude eletrônica e uma acusação de roubo referente a, program, a, a programas que, rece, que recebem fundos federais, de acordo com a acusação federal, página 11. Gente, nhos obi. Tânia é alvu di 5 akuzason. Ma na notísia es ta poi kabuverdiana. Agora, Kabu, Kabu Verde sta li di riba, agora ta ben mostra agora tudu kel koisa ki foi akuzada. E foi prezu pa polísia judisiária, polísia judisiária, polísia FBI. I e dja el ser, dja el ser akuzadu di krimi, 5 krimi, xa-m odja kantu, akuzason di. De 5 akuzasons de fraude eletrónika e uma akuzason de roubo referente a programas que recebem fundos federais, de acordo com a acusação federal, página 11. As acusações decorrem de uma de um alegado esquema de suborno que ela orquestrou, orquestrou para obter vários milhares de dólares. E fla ki el e foi acusada de um esquema que cria, que, que desenha, pa pode ter benefício de tudo aquele milhares de dólares. E em dinheiro dos contribuintes em troca de subornos pagos. E, e ta suborna, de acordo com a acusação. É ka pamodi ta faze kel-la, mas ta fala de acusação. Dipôs, disse o procurador Joshua Levy na conferência de imprensa de hoje, citado pela imprensa local. Então, a ele está na primeira página de jornal, primeira página de televisão de notícia na América, principalmente na Massachusetts. Tudo notícia atualmente se está escreve sobre esse problema. Gente, essa coisa ali é grave. Nhos ta odja, e Tânia sta num situason pamodi na Merka, na Merka ka importa si abo é vereador, abo é, abo é mayor, ou abo é polícia, ou abo é o que for. Na Merka, si, bu, si es acusou, bu tem que ba prova na tribunal pamodi kel acusason é errado. Si kel acusason é, e, polícia, FBI prova que de facto ela faz aquilo, e tem que para cadeia e tem que pagar. Mas nome de Cabo Verde está escrito lá de riba ainda na mente de alguém que está a televisão, que está a telejornal. Logo está assim, Cabo Verdeano é corrupto, Cabo Verdeano é bandido. Na notícia do bem, Cabo Verdeano que está compartilha em live. Cabo Verdeano que te, que te promove Cabo Verde para bem. Para desgraça, o mundo está promovendo. Esse todo. Tem teu programas na América que tinha nome como um artista, como um instrutor de Green Art, que trabalha com criança, uma área educacional, ambiental, nunca embaixada de Cabo Verde, Panhã, para levar na Sideral ou num lugar para representar um cabo verdeano, para mostrar fazer um trabalho de alto nível do meio ambiente. Mas de desgraça, a Las da América está mostrando na televisão e na YouTube e online, na jornal, na rádio, tudo com, tudo mercado sabe que aquele menina Tânia, tudo mercado que estou em notícia de conche Tânia. Mas tudo mercado conche Alex, um artesão cabo-verdiano que está trabalhando com criança de Merca, de Cabo Verde, de todo o país, põe trabalho com vários programas, e embaixada de Cabo Verde nunca, nem consulado, nenhum governante de Cabo Verde, nem presidente, nenhum, nunca apanham orques bem Merca para Espanha, para fazer um trabalho que é lá no lugar grande, nunca. Para desgraça, Cabo Verde está vendido. Esse hoje, não há também mais para frente. E a acusação decorre, e sim, estou a repetir, as acusações decorrem de uma alegada esquema de suborno que ela orquestrou para obter vários milhares de dólares em dinheiro dos contribuintes em troca do suborno pago, disse o procurador Joshua Levy na conferência de imprensa hoje, citado pela imprensa local. É como um, um déjà vu, é, que ele é francês, déjà vu, outra vez, déjà vu, assim? E acrescentou Steven Clare, Clare, agente especial, assistente do FBI em Boston. A Cabo Verde está na mão de FBI e de notícia na boca e na televisão, na toda parte do mundo, de um cabo-verdiano acusado que é um imigrante, então ele está carregando as bandeiras. Tânia está carrega a bandeira de Cabo Verde, que fala de China, que fala de Japão, que fala de nenhum outro raça. A hora que a fala com nós, que nós imigrantes não temos um, um, um responsabilidade com o Cabo Verde. Mais de que manda bidon, ki manda karu, ki ba faze kaza, manda dinheru i ba féria. Gósi li, bu ta pode persebe ki kada un di nos kabuverdianu, nos é stadu di Kabu Verdi. Si ke go el ten pasaporti amerikanu, nhos obi, nhos obi ben, si ke ten pasaporti é sidadon amerikana, mas es ka fla-l a el é merkana, es fla-l ki el é kabuverdianu. Nhos sa ta odja un risponsabilidadi. A FBI mesti ba Cabo Verde. Then I'm gonna ask you FBI that they need to go to bring all the corrupts that we have in our country. We gonna be so thankful and we gonna I don't have a word to describe how we gonna be. N ta gostaba, I wish if um, United States of America could send the FBI to Cape Verde to pa prende mo ku kes pulítikus ki kuruptu bandidus ki nu ten dentu di Kabu Verdi ki tene povu na miséria. We have a lot of corrupt in our country FBI. We need to fighting against to them, but we don't have capacity to take them because they have the power to do whatever they want. But in America is not because America is the great country in the world for myself. For myself, I believe in America is the best country in the world. I'm so thankful from this country. I love United States of America. I love America. N ten mágua. I have a shame from the justice in my country. Ok? N ten vergonha di, di justisa di nos povu na Kabu Verdi. Agora nhos ba ta odja. E, e foi em troca milhares de dólares em dinheiro dos contribuintes em troca de suborno pago. Disse o procurador Joshua Levy, né, Kleber. É como deja vu, que é outra vez deja vu. E acrescentou Stephen E. Clever, agente especial do FBI em Boston, quem sublinhou que mais um vereador em Boston está a adotar a cultura de lucrar à custa do bem público. Nhos obi un koza li. Kel-li é Sinhor Kleber, ki é agente spesial asistenti do FBI di Boston. E fla quem sublinhou e, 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 e quem quem sublinhou ele que fla que mais um vereador em Boston está a adotar a cultura de lucrar do bem público. Na Cabo Verde, N ta para la sina, na Cabo Verde, políticos de Cabo Verde, mercado de coco, kes tudo vereador ki trabadja a volta di mercado di coco, presidente di cambra Oscar, tudo kes alguen ki trabadja na kel cambra ki Oscar diretamente a mercado di coco, es moku divia staba xintadu na tribunal pa es poi dinheru pa tras. Kuzê ki Prokurador da Repúblika faze? Prokurador da Repúblika konjela i fla Francisco ki Francisco ka ten lijitimidadi di pidi un auditoria sobri merkadu di koku. Agora, tudu dinheru ki kumesa merkadu di koku kumesa ku 3 milhon i tal di dóla, 300 i tal, más dinheru di ki kel minina li ki sta ta akuzadu. Kumesa ku 300 i tal mil kontu. Merkadu di koku ben ser gastadu 10, 100, kantu? 1 milhon di kontu, 10 mil 10 milhon di dóla. Merkadu sta la paradu, ningen ka ta entra, ningen ka ta sai, merkadu ka sta, sta la un lixu. I Prokurador da Repúblika, Landim, ka ta faze un auditoria ô Tribunal di Konta ka ta ba piskiza kes bandidu i kuruptu ladron fidjas da mai ki kume Tudu kel dinheru. Kabu Verdi é um país di banana. Kabu Verdi is a shame. Shame off you. I'm shame to be Cape Verdean. I'm shame. I have a pain. I'm. Gente, kel-li é frustration. In America, what they do, they do investigation. They can accuse you, you go to the court. You need to go to proof. Doesn't matter what you are. Se bo é vereador, ou bo é presidente, ou bo é ministro, ou bo é o que for, bo tem que vai xinta na tribunal e ku televisão, ku rádio, ku foto. Nhos é roto. Foto di Tânia. Nhos odja. N ka sa ta, N ka sa ta papia di mal não. Nhos é rosto di Tânia. Na Cabo Verde, pidófalu, pidófalu ta viola mininu, ta andas ku mininu, ka un, ka dos, ka tres. Violador di kriansa tanben. Mi, algen ki anda ku mininu, diputadu dentu di parlamentu ta papia komu diputadu, ka ta ba kadia. Kel-li ki é país propi. Pur isu ki mi é dodu na Merka. I love United States of America. I love this country so much. I love America. I can, can, ele, um pode, a mim ta morre pa Merka. Nhos obi? I can fight for this country. If they need me, I, I, I'm going. Pamodi kel país li faze-m ser algen. N ka kre nen ben txora Pamodi Amérika faze-m kel ki nen nha mai, nen nha pai, nen ninhun povu ka faze-m. É ka sô mi nau, tudu kabuverdianu. Nu ten orgulhu di es country. We so proud for United States of America. I don't wanna cry, sincerely. Pamodi kel país li faze-nu ser algen. Na Kabu Verdi nos é ka éra ningen. Pamodi na Kabu Verdi ki ta roba, nu teni, nu ten presidenti ki é roba, nu ten ministru ki dja roba, nu ten presidenti di kambra ki dja roba, nu ten diputadu ki dja roba, nu ten i, i vereador ki dja roba, nu ten mo, e, e, Kabu Verdi é un, I, I mean, I'm, gente, is a shame for my country. When I see in United States they are do investigation from the they accuse kel kel vereadora pamodi e mexe na dinheiro di, di governo. Na Cabo Verde es fla presidente, primeira dama recebe 210 conto tudo mês dado na televisão. Es envês di lei opera, es sa ta djobe kenha ki konta segredu pamodi primeira dama sa resebeba kel dinheru. Kabu Verdi é kabesa baxu. Kabu Verdi é un país ki ka ten ka ten soluson. Pulítikus di Kabu Verdi é un disgrasia di nha povu. It's a shame of you. How we gonna do? Kenha ki kenha ki roba ou kenha ki é bandidu, bu ta fla-l ki el é e bo ki ta ba kadia. Aí el el ta faze prédiu, el ta faze ranha-seu, el ta faze enpreza, el ta ten nomi, el ta faze tudu kuza, el bo ki é ladron, bo ki ta ba kadia. Na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, gentis, N ten ki papia na lingua di povu. Oji djan, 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 Amerika it's a, is a awakening. E kordan, Amerika kordan gosi li. Thank you United States of America. Pamodi N odja, I have a dream. My dream is to see what is happening in United States can happen in Cape Verde. The justice, the investigation, the truth, development, the value from the people, the law. Gents, this country, everything's its work. Have a law. E o que é mais importante nos Estados Unidos da América, esta prevalece pa ki lei seja kunpridu. Na Kabu Verdi, pulítikus ta faze kon ki lei ka ser kunpridu. Maiores asaltantis di Konstituison y di lei kabuverdianu é própi guvernantis di Kabu Verdi. Agora, ka N ta traze un xis prova kantu N lé di kes di Kabu Verdi, ok? Nhos odja, nu ta, nu ta kontinua nos leitura, ok? Nu ta kontinua nos leitura, kel di Tânia. E. É, com, é, é como um déjà vu, outra vez acrescentou Steven Kelleher, Claire, or her name, agente especial assistente do FBI em Boston, quem sublinhou que mais um vereador em Boston está a adotar a cultura de lucrar à custa do bem público. Cabo Verde, e I'm going to tell this in English because this is very powerful. In Cape Verde, the culture, it's a corruption. I need to talk the truth. It's a corruption culture in the system government. No matter what the guys are thinking about, I need to talk the truth. But in America, they are fighting against to the culture of corruption in government. É dos kaminhu diferenti. Li na Merka, es ta luta kontra kultura di kurupson na guvernu. Na Kabu Verdi ta lutadu pa kurupson na guvernu. Ta sai un bandidu, ta entra kel otu bandidu. Ta sai un ladron, ta entra kel otu ladron. Ta sai un manipulador, ta entra kel otu manipulador. É sin, au longus di muitus anu, ami N sai ki pulítiku sta tudu grabadu, ma N ten ki papia verdadi. I tudu algen sabe, kantu N traze nhos un xis dadus di Kabu Verdi ki dinheru ka sabedu na undi sta. Ok? N tene, N tene tudu informason li. Ok? Nu ata odja. Os investigadores fidei kontratason di familiares i subornu. Nhos fla-m na Kabu Verdi kantu família di governantis ta kontratadu pa trabadja sen ninhun kandidatura, sen ninhun nada. Família di ministru, família di prizidenti, família di vereador, família di diputadu, família di prizidentis, sô Kre trabadju ta txiga e ta dadu trabadju nen si e ka sabe ki trabadju ki es ta ba pol pa faze ma e ta ranjadu trabadju kel é kurupson na merka e proibidu un prizidenti di kanbra panha se irmon o se irma ba poi trabadju djuntu ku el pa el pagal dinheru modi ki el e kre N ta lé kel di Tânia li si ne. Ami N ka sa ta fla Tânia faze kel-la. N sa ta lé, ami N sa lé notísia ka N sa fala ku di nha país ki N ten informason. Na Kabu Verdi, pulítiku ta benefísia se família. Tudu algen sabe kel-li. Kenha ki ta ba studa na Purtugal é sô fidjus di nho ku nha. Si ami é diretor di un enpreza, abo é diretor di kel otu enpreza, N ta da-u nha subrinhu pa bu poi na bu enpreza, bu ta da-m bu subrinhu, N ta poi na nha enpreza. Má nos tudu nu ta faze. Na Kabu Verdi é un país di Kabu Verdi é un país é feiu. Modi ki un diputadus ô un algen ten un sinhora ki txomaba mi di asenbleia, abo es ta ranja-u trabadju, ka es ta djobe ba ten seksu ku bo, prinsipalmenti mudjeris. Gentis, kel-li sta na vista di tudu algen. Na Kabu Verdi bu ta ranjadu trabadju, mudjer ta ranjadu trabadju pa seksu. E si ka ten seksu, e ta koredu kel. Kel é koisa klaru, é, é, é un koisa ki sta klaru. E na Kabu Verdi, pulítiku ta resebe dinheru, dadu 50 milhons di euro, ki Olavo Correia xa-m pô-l ali pa nhos odja. Ok? Gentis. Bon, live go ta kansan go, gentis. Ta kansan pamodi é, é, ke live li é mutu pizadu. Por isso ki N fla nhos, gentis, xa-m fla nhos un koisa. Nhos suporta es kanal li. Kanal di kel-li nunka nhos odjaba na nhos vida. Nhos suporta vós di povu. Pa N ten midjór mákina, pa N ten midjór lus, kel lus li sa ta rebenta-m ku vista, pa N ten un midjór spasu, pa N ten algen pa ten tilifóni na Kabu Verdi mega pa ta manda-m informason. Nhos ten ki suporta-m. Abo kel-li nen kanal di Mérka ka ta faze. Ami N sa ta tra kel konhisimentu ki Mérka ten pa N poi na Kabu Verdi. Ma pa el txiga Kabu Verdi ten ki entra na nhos menti. É na menti di kada un di nhos. Kabuverdianus i kabuverdianas, es mumentu li é un mumentu inpurtantísimu pa dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu. Nhos odja un kuza, abo bu ta xinta bu ta odja live un informason di kel-li, bu ka ta da ninhun suporti a es pájina. Se pa bo odja Gil ta kanta bu ta paga. Se pa oia Beto Dias bu ta ba odja Beto Dias o Gil o Kino un kalker artista. É ka kiston pa mo sa pos en kauza. Bu ta ba un kalker show, un kalker festival bu ta paga. Ami di meu kel ki N ta dau li bu ta deta bu ta pensa bu ta rasiosina bu ta dizenvolve bu ta poi luz na bu menti bu ta fasi uau di faktu vale a pena. Ma bu ka ta bu ka ta da un kontributu di 5 dola, 2 dola, 1 dola, nada, nun kontributu, nen pa bu manda un tilifoni, nen nada. Ami N ta sta li ta kansa, ta tra nha tenpu, N ta paga 3 tilifoni. N ta paga iPad. Nhos odja. Ma nu kontinua di sini pamodi N ka sta debe nfoka mais ou menos na kela. Xa-m N pega kel notísia pa nhos odja si Kabu Verdi é ka xuxadera. Gentis, nhos risponde mi. Kabu Verdi é xuxadera. Nhos odja. Kel minina Tânia, N ten, el di sini ki N ten ki ten el. Ele, ami N sempre mantene el. Ke kel-li. É ke kel-li. É ke kel-li. Nhos para di gentis. Na, N tene-l na undi ki N tene-l. No, para, N tene-l. N sei na undi ki N tene-l dja. Nhos diskulpa-m. É ka kel-li, para. Mi N tene-l li sin. Nhos odja. Nhos obi. Gentis, nhos obi. Fórum de 3 dias que reuniu no Sal empresários, investidores e instituições financeiras públicas e privadas. Dinheru dadu, nhos odja. 400 participantes de várias partes do globo. O governo, na voz do vice-primeiro-ministro, considera que o evento foi um sucesso. Nhos para. N ta pô-l na Bluetooth pa sai más altu. Pa nhos odja ki nu meste FBI na Kabu Verdi. Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected. Ok, nhos, nhos obi. Foram largamente ultrapassados. O portfólio dos contratos de financiamento assinados Nhos odja. praticamente todas as ilhas do país e abarca diversos setores da economia. Olavo Correia promete trabalho a partir de hoje para que tais investimentos se concretizem. O ministro das Finanças reafirmou o compromisso de uma governação aberta e um Estado que sirva ao empresário. Falar menos e fazer mais foi o Nhos compromisso obi. com que o vice-primeiro-ministro despediu-se dos participantes deste Fórum de Investimento Privado com a promessa da realização em julho do próximo ano da segunda edição do evento. E um dos acordos que sai deste fórum é o financiamento para o novo Hospital da Praia. As obras deverão arrancar no início do próximo ano. Kuza ki sai des lugar foi finansiadu dinheru pa faze obra pa faze obra di hospital di Kabu Verdi na Praia. Agora nu obi notísia. E estão orçadas em cerca de 50 milhões de euros. 50 milhões de euro ki governo di Kabu Verdi toma pa faze hospital na Praia. Nhos ba ta obi. O entendimento para a construção da infraestrutura foi assinado com o grupo austríaco Vamed e a Santa Casa da Misericórdia do Porto. Foi assinado pa Vaner e Santa Casa do Porto. Foi assinado ali Olavo Licini ta assina. Nhos sa ta odja. FBI, this I'm gonna, uh, we need to talk, guys. We need to do something. I don't know what, but we need to do something because the corruption is it's gonna kill the country, it's gonna destroy the country, the family. Quanto mais trocado. Más Kabu Verdi bira pobri. Kuantu más imigranti triplika ô kuadriplika nos riseita, agó ki povu ta enpobrese. Pamodi? Pamodi nu ten guvernu koruptu, un guvernu ki e da prova ki sta li si, nhos odja. O governo já tinha anunciado e eis que o projeto de construção de um Nhos obi. hospital na cidade da Praia começa a dar passos. 50 milhões de euros é o montante estimado do projeto, que deverá arrancar no início do próximo ano, prevendo a sua concretização em 33 meses. Com uma dotação de 200 camas, será um hospital criado para servir todo o país e com o objetivo de reduzir a zero as evacuações ao fim de quatro anos de funcionamento. O grupo austríaco Vamed, que atua na implantação de infraestruturas hospitalares e serviços de saúde, e a Santa Casa da Misericórdia, E mo ta vira, ta fika ta vira di un banda pa kel otu. do governo neste projeto, tendo sido assinado esta quarta-feira no Sal, à margem do Fórum Nhos odja. um plano de entendimento para a construção da referida infraestrutura. O vice-primeiro-ministro, Olavo Correia, garante que será um hospital de referência. Passado todos estes anos, Nhos obi. penso que nós que somos líderes deste país temos a Kuzê ki nhos ten di fla-m? Xa-m pega na kel live di minina. N ta dexa kel aparadu la sin. Na undi Procurador da República, José Landim, na undi Tribunal di Conta, na undi Supremo Tribunal, na undi Polícia Judiciária, na undi Tribunal Constitucional, na undi Presidente da República, na undi Deputados dentro di Parlamento, na undi partidos da oposição, na undi ki sta kel 50 milhões di euro. Nhos imagina li. Nhos imagina li. Nhos ima... Não, não, oh, oh, José Fernandes, Olavo, li ka sa ta faladu di Olavo é, é, é mentiroso. Li sa ta faladu di dinheiro ki dadu, ki nós tudo dja nu odja na notícia ki sai na televisão. Gente, nhos para li papia ku nhos. Notícia sai na televisão. Na undi ki kel senhor ben di Áustria e também Casa do Porto foi assinado ku centenas ou dezenas di algen na un hotel na Sal. Es pagadu avion, es pagadu hotel, es pagadu subsídio, es pagadu tudu kuza. Kumida, tudu kuza. Pa ten kel enkontru, pa Cabo Verde dadu 50 milhões pa faze un hospital di 200 kama di ka sabe kantu ambulánsia, ka sabe tanben, tanben es fla ki pa reduzi evakuason zeru pa sirvi tudu Kabu Verdi. Agora nhos responde-m. Tânia, nhos obi ben li, Tânia sa ta ser akuzadu di, un, di uns milhares. Di Kabu Verdi dadu 50 milhões di euro. Imajina si Tânia mexeba na 50 milhões di euro, di dólar, imajina na undi ki es staba. Pamodi na Kabu Verdi é un país di banana. Kabu Verdi sistema ta produzi koruptu i kel ki sta frenti di país ten un legacy di korupson. Purki N ta faze nhos pergunta, na undi ki sta kel ospital di 50 milhons di euro? Nhos responde-m. Na undi ki Olavo ku Ulisses mete ku kel 50 milhões di euro? Na undi ki sta? FBI need to go to Cape Verde to do this investigation. We need it. We need it, please. If America can help us, gonna be very helpful. Kel-li, nu, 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 we need it. Nu precisa, gente, nu precisa pamodi justiça na Cabo Verde ka ta funciona. Polícia judiciária ka ta funciona. Pamodi tudu é governo ki ta kontrola. Procurador da República é governo ki ta nomia. É um país descontrolado. Ami kel-li ki é objetivo di live. Ok? Nu ata lé kel parti di Tânia. Dja mostra nhos un parti di Cabo Verde, ka sin ka N ta mostra nhos otu. Ten TACV. Tem um monte, N ta ben mostra nhos mo. O investigador e federais alegam que no final de 2022, Fernanda Fernanda Anderson contratou um familiar para a sua equipa. Polícia, Judi polícia de FBI, investigador federais, fla que. E Tânia Fernandes Anderson contratou um familiar. Gente, I'm, I love this country, I love America. Ami N ka sa fla Tânia fla, mi sa ta lê notícia. Nhos obi li. El fla, o investigador federais alegam que no final de 2022, de 2022, kel 50 milhões dadu na 2017 pa kumisaba na 2018, na 2016, pa kumisaba hospital na 2017 pa terminaba na fin di 2018 pa 19, ki é 30 Dja kantu? 36 meses. Nhos odja un situason. Hospital, 32 mes ou un kuza si mais ou menos, ke pa tinha kel hospital. 32 e dividir pa 2, 32 e dividir pa 2 e ta dau vi 32, 32 e ta dau 16. 16 e ta dau 2 anu e 8 mes pa la, N ka sa ben fazi konta txeu, pa N ka ben kansa kabesa. Pa kel hospital sa frontu. Ka ten hospital, ka lansadu primera pedra, ka ten txon, ka ten dinheru, ka ten nada, ka ten kama, ka ten ambulansia, ka ten nada, ok? Ka ten nada, ningen, nen jornal, nen tilivizon, nen Presidenti di Repúblika, nen Tribunal di Konta, nen Supremu Tribunal di Justisa, nen Tribunal Konstitusional, nen Konstitu, ka ten, ka ten ninhun dadus di kel dinheru. Boka fikadu kaladu. Ago pulisia di invistigason na Merka na 2022 fla ki Tania foi kontratou e kontrata se familia para sua ekipa apesar das regras proibirem a kontratason di familiares diretu. Na Merka ten lei ki ta fla ki bu ka pode, un vereador ka pode kontrata un se família pa ba trabadja ku el, pamodi ten lei. Hã? Nau, kel vereador nase na Kabu Verdi, e kel vereador e ben di Kabu Verdi ku 10 anu. Kanta lé más, bu ta ben ten tudu informason. Tânia Ben di Kabu Verdi ku 10 anu. Ses pais imigra pa li. Ok? E nasi na Kabu Verdi, e ka nasi na Merka nau. E nasi na Kabu Verdi. Ma e ben mininu, e ten pasaporti, e ten tudu di Merka, ok? E studa, e ba universidadi, e fai tudu kuza. E kaba, ali se fotu li sini. Na Merka ta podu fotu na tilivizon, na tudu kau. Na Kabu Verdi, Asasinu ka ta podu fotu. Asasinu ka ta podu fotu na Kabu Verdi. Violador ka ta podu fotu. Pidófilu ka ta podu fotu. Kel é ki país? Trafikanti ta pegadu ka ta podu fotu. Akuzason ka ta podu fotu. Ki podu fotu é só Amadeu. Só Amadeu ki podu fotu na tilivizon, na rádiu, na jornal, na tudu kau. Kabu Verdi é un país di máfia, é un país di korupson sen limiti. Nhos para li, pamodi inda N ka txiga. Djentis, live ta ben kenta mas. Nhos live inda ka pega no. Mi sa ta fai só kel introduson di Tânia ka pa ben pega go na di Kabu Verdi, ok? Xa-m lé kel parti. E kontratason di familiares Proíbem a contratação de familiares e direitos Stan Olavo Correia ku Olavo Correia Silva é família Olá não, não, Ulisses Correia Silva acho que é família de Olavo Correia ou esse é primo José Maria Neves, chamei para José Maria Neves. José Maria Neves, primeiro-ministro, contrata seu irmão para ser o presidente administrativo do Conselho de TACV. Dadu na tilivizon, sai na rádiu, ami N ka sabe kuzê ki Kabu Verdi ten, ma Kabu Verdi é ka país. I dispôs kaba go, e ben briga el ku se irmon pamodi se irmon fladu ka kontenti ku txeu kuza ki el faze. Gentis, nhos obi. Gentis, dja es kumesa korta live, nhos para li N konpu kuza di live dretu pa tilifoni fika dretu, ok? Na Kabu Verdi, Bu ta atxa veriador. ta poi se família ta trabadja na Kanbra. Bu ta atxa prizidenti di Kanbra ta poi se família ta trabadja na Kanbra. Bu ta atxa ministru ta poi se família prósimu, ti maridu, ti mudjer dja kustuma podu trabadja djuntu a es ministru ta poi xefi di dipartamentu ki é el ki é ministru ta poi se se maridu ou ta poi se mudjer ou ta poi se subrinha ta poi se irma pa ser djenti ela sta mexi na live ela sta mexi e sa ta mexi na live Cabo Verde gosi dja fadiga dja es fadiga gosi li nhos tene sentidu na Merka un vereador a poi un se familia pa trabadja kel un e ka poi 10 nau. Na Kabu Verdi, bu ta entra instituison, bu ta atxa irmon, irma, subrinhu, prima, tiu, amigus, kunhisidu, tudu ta trabadja la pamodi ami é ministru di kel dipartamentu. Modi ki un país ta dizenvolve si? Kel-li é un vergónha, shame of you! Is a shame of you corruptions corrupt politics is a shame of you Página di voz di povo nhos ten ki suportal N tene un GoFundMe ta sai dentu des dias li nhos ten ki suportal Nhos ten ki suporta es página li. Pamodi live di keli ninhun podcast ka ta faze. Força CV ka ta fazel pamodi el ka ta konsigi fazel. Ninhun kes otus ki ta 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 papia di politika, Alex e keli, kes tudu algen ki ta txoman di dodu, ami keli kela, oji gosi sta na un kuza ki é internasional. Di relasiona Merka ku Kabu Verdi, na undi ki Kabu Kabu Verdi sta mal vistu. Oji na tilivizon na jornal kel é un algen di mpd mandal kuza e flan si e e e minina é responsável kada algen é responsável pa se erro é ignorância di bu parte anos imigranti ora ki un imigranti fazi un grandi asnera o ki ba tribunal o mata o viola o fazi un kalker koiza e ta afeta tudu kabuverdianu e tudu kabu verdi interu pamodi nomi ta sai la di riba Kabu Verdi. Ninhun país na mundu ka kre odja se nomi skritu la di riba na krimi o na violason o na turorista o u ki for pa bu odja nomi di Kabu Verdi la di riba. En vez di nos nomi sai dja nu ten un mayor na Brockton o na Boston o na Prizidenti di Merka é fidju di un kabuverdianu? Nau, nu ta odja un algen ki es ta panha pa ba kadia. Anos, anos nu ta odja so kuza okontráriu. Ta fazedu ileison dentu di Brockton, nhos odja li, live di meu é pizadu. Ta fazedu ileison dentu di Brockton, Brockton ten mais di 34 pur sentu di populason di Brockton é kabuverdianu. Kabuverdianu é, é imigranti maioritáriu, purki ten Asian, ten haitianus, ten jamaikanu, ten spanhol, ten monti rasa, dominikanu, ten, ten monti rasa dentu di Brockton. Ma kabuverdianu é maioritáriu. Nunka Brockton Ten un mayor kabuverdianu. Pamó kabuverdianu ka ta vota na kabuverdianu. Kabuverdianu ta vota na merkanu. Kabuverdianu ta djunta pa mata kabuverdianu. Kabuverdianu ta djunta ku branku, ô ku europeu, ô ku merkanu, ô ku xines na Kabu Verdi. Xines ki ten tudu loja. Xines e fitxa tudu tudu loja kumersial. Nu tinha Dona Celina, nu tinha Moeda, nu tinha Nu tinha e galerias, nu tinha tudu. Ami N ta lenbra mininu nu tinha tudu kes loja la. Lion, tudu loja fitxa. Gosi é xinês ki toma tudu kes lugaris. Pamodi kabuverdianu, kabuverdianu ta mata kabuverdianu. Kabuverdianu ta matau sen dau tiru. Kabuverdianu ta matau spiritualmenti. Es ta prifiri ten un mayor merkanu di ki un mayor kabuverdianu. Algen di Fogu na Brockton, si tudu djunta vota na un kabuverdianu nu ta ten un mayor kabuverdianu dentu di Merka. Ma nunhun ka ta djunta. Es e fidjas da mai. Bu ta bai gota txas djuntu ku branku. Bistidu di fatu, mas of e bunitu bu sta djuntu ku un branku mayor. Abo trabadja kel, bu ta bu ta mori skravu. Pamodi kuzê? Nu ta skese ki nos fidju é ka merkanu. Nos fidju é merkanu pamodi el nase, ma el ka merkanu pamodi el ten sangi di nos. El é kabuverdianu, e dukumentu ki el ten, el nase li, ma pai ku mai é merka, é kabuverdianu. Ok? Nu ata sigi. Es faze kontratason di familiaris. Eles fizeram um acordo para. Nhos odja, el faze kontratason di se familiar. Ago xa N kontinua. Eles fizeram um acordo para que Fernanda Jandessa concedem-se um bônus ao funcionário que depois devolveria uma parte desse bônus à vereadora como suborno. Es fla ki Tânia Fernandes kontrata se família pa trabadja kel na undi ki el tra un dinheru ki é bônus, ki é un prenda, un prezenti, un koiza di onra, un koiza, el tra un kuantidadi di dinheru pa el pode suborna, pa el da kel kel se família ki el poi ta trabadja, ka pa se família ba da-l se párti. Kel-li é akuzason ki sta li. Mi N ka sa ta fla kel-li, ami sa ta lé notísia. Pa nhos odja, é notísia ki sta li. Ok? É notísia ki sta li. Ami N ka sa ta akuza Tânia. N sa ta lé notísia. Pa, pa, pamodi staba algen xintadu ta spera pa odja live pa oja si ta leba-m tribunal pamodi pulítikus di Kabu Verdi, maior sonhu di sistema di Kabu Verdi ô di pulítikus di Kabu Verdi, kes bandidu koruptu, é odja Alex na kadia. Si Alex ba kadia, si si N faze un kuza mal li na Mérka ki ta pô-m en kauza, kuzê ki es ta faze? Es ta faze di tudu pa Alex ser diportadu pa dispôs pa es ba mata-m na Kabu Verdi na kadia, pa es pô-m na kadia. Pa es distrui-m pamó mi é vós di povu. Pur isu ki nhos ten ki suporta es pájina li. Ka ten nun kabuverdianu ki sta na puzison ki ami N sta. Ami N sta más na puzison di ki Zé Maria Neves, di ki Ulisses, di ki Olavo, di ki Francisco, di ki un karker prizidenti di Kámara, un karker diputadu. N tene más nómi ki un karker un des. Pamó nha nómi So N txiga Kabu Verdi gosi li é pulísia mi ami es ta odja-m komu un tururista es ta odja-m komu un disgrasiadu komu un kóntra lei mi go N ta sta na lei es ki é kóntra pamodi bandidus di Kabu Verdi kre panha-m pa pô-m na kadia pa povu kala si Alex kala bóka kala ami xa-m fla nhos un koza li Amadeu studa Amadeu studa Amadeu é advogadu Amadeu fala di lei Amadeu fala e difende so sobri lei. Ami N ka fala so sobri lei. I Amadeu kantu txoma-m, Amadeu ki txoma-m na tilifoni ki djobe-m purgunta ti konsigi atxa-m. Pamodi el fla, Alex, i N sta ben agradise-u i N kre fla-u un koza, bu ten un putensialidadi, abo inda bu sta matéria brutu. Si bu si bu kriadu kondisons, bu trenadu pa bu papia, Imajina, bu ta transforma menti di un kerker povu na mundu. Bu ten un putensia, kel-li é ma Deus ki sa ta fla-m, bu ten un putensia ki nunka eu odja na un kabuverdianu. Kel-li é ma Deus sa papia ku mi na tilifoni. El sabe kel-li. Mas ami, bandidu ta oian komu un disgrasiadu. Agora nu kontinua na live, nu kontinua na live. El fla sin, E, e, e eles fizeram um acordo para que a Fernanda concede um bônus ao funcionário e, e que depois devolveria uma parte desse bônus, desse bônus à vereadora no suborno. O portal do canal da televisão 25 News, que ele não está na Tilivizon di Merka, nu ka sta na porkaria di TCV ki é leviandadi ku ta poi ki é levianu na kanpanha ta fai disparati nhos ta flan ki el é intilijenti ah nhos ta flan levia le, Kabu Verdi leviandadi ki é intilijensia el é algen levianu ki es gosta del algen ki ta sta na disparati Kabuverdianu ka kre mudansa ami ami nha mudansa é na menti di imigranti. Pamo live di keli bu ka ta txal na ninhun parti du mundu. Ago xa-m kontuina mas un bes. Nhos ten ki suporta es kanal li. Ta sai GoFundMe. Djenti, nhos ten nhos tudu ki sta li. Pamo kel ki nhos sa ta invisti, nhos sa invisti pa nhos fidju, nos fidju, nos netu, pa un dia ser prezidenti di Kabu Verdi o primeiro ministru. Purki es luta é un luta ki ta dexa legacy, kontuinidadi. Es sa ta obi. Ami N sta nun otu perkursu. E, N faze kanpanha pa Francisco muitu ben. N ta faze kanpanha pa pulítiku muitu ben. Ma ami sonhu ki N tene é sonhu di Cabral. Es sa ta obi. Pamodi nos fidju ten kondisons. E ta sta na primeru mundu. Nu ata sigi, nu ata sigi kel kuza. Eles fizeram um acordo onde Fernando Andressa concede um bônus. um bônus ao funcionário que depois devolveria uma parte desse bônus à vereadora com suborno. O portal do canal de televisão 25 News, televisão de marca internacional, escreve que Fernanda terá concordado em pagar a funcionário um bônus de 13 mil dólares. Ulisses e Olavo toma 50 milhões de euros. Nha mãe, mercado de coco sta na 10 milhão de dólar. Li sta falado de 13 mil dólar. Cabo Verde, oi. Eli. Gente, gente, kel-li ta da-u dor di kabesa. Débora toma 210 kontu duranti xis dos anu i tal axu eu, txiga 5 mil i tal kontu. 5 mil i tal kontu ta da 50 mil, 50 i tal mil dóla. Kel mudjer li FBI sta se tras pa 13 mil dóla. Gentis, ta da nhos di pensa. Kabu Verdi é di kes país más koruptu di mundu atualmenti. E projeson di, di korupson na Kabu Verdi dja sta institusionalizadu dentru di instituison di Stadu. Ti un sekretária é koruptu. Ti kel barerera é korupta. Bu ta atxa, nhos obi, bu ta atxa kel-li, kel-li é koisa más gravi ki ten. Al, un funsionáriu di ospital, às vezes ta bende pesa di ospital, karinhu di roda. ki algen manda di stranjeru pa da ospital karinhu di roda pa ospital kama tudu koiza bu ta atxa algen ta bende produtu ki imigranti manda pa da ospital N ten prima ki ranja kontentor di kuza pa manda Kabu Verdi kel kuza fika na, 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 fika la na Alfândega ki é pa mandá pa mai. Gentis, 13 mil dóla é 1500, 13 mil dóla ta da-u, kantu é 13 mil dóla? 3 mil dóla é 1500 kontu, mi, não, 1300 kontu. 1300 kontu ki polísia FBI Akuza mudjer ba pega mudjer na Cabo Verde 50 milhões di euro ta dadu e TACV bendedu pa 48 milhões ka sabedu na undi dinheru bai si recebedu ou ka recebedu ma nos ki paga dadu aval Abraão da Abraão Vicente da aval a e Cabo Verde interilha ka sabe kantu mokedu gentis gentis nhos tene noson Pamodi Kabu Verdi é koruptu. TACV bendi bilheti, kada pasajeru bendi bilheti sen avion. Ten pasajeru ki tinda ka resebe dinheru. Ningen ka kadia. Praia Leaks, na undi ki tradu folha folha primordial ô mo kes ta fla-l di kanbra munisipal y tanben di di kel lugar mo di kartóriu fazedu asinatura falsu nau é 13 mil para para xa ben é 3 nau 13 mil dólas é 1300 é 1300 1300 kontu gentis é 1300 kontu. É 1300 escudos, querido, 1300 escudos. É aquela, é aquela Brasília. Então, nhos odja, Praia Lix, bendedu txon, rinkadu folha. Kel, kel, gentes, kel é coisas absurdo ki na Cabo Verdeano é normal. Rinkadu folha. Orijinal rinkadu di kanbra na undi ki Oscar era prizidenti di kanbra a ku veriadoris ku tudu djentis la di dentu i tanbe sinadu nomi sinadu dukumentu tradu nomi di algen Ah, nhos sa ta obi? É Mendes de Pina. Algen na otu mundu ou sa pensa la na kisa. Oh, tanbe, bo dexa di nosenteza, dexa di ser, dexa di ser ignoranti, mo. Bo nu sa ta papia kuza di otu mundu, nu sa fala di korupson. Nhos imajina li, ta rinka folha. Di txon di algen Paga nomi Sina Bende txon di algen Ningen ka ba kadia Naná sa ta viveba la Purtugal N ka se na undi el sta gosi li El estaba dibaixu di justisa El bai por via di saúdi Naná advogadu Txon di IFH Kantu djentis Kabu Verdi interilhas Purtuges na bika Nos tomanu nos barku Toma nos armador Inda guvernu di Ulisses xuta-l Abraão Vicente inda da-s dinheru Injeta-s dinheru Nu ka ten avion Nu ka ten barku Aeroportu di Kabu Verdi sta na mon di Vinci. Djeu bendedu a David Show. Na undi kel dinheru bai? Ku Zé Maria Neves presidenti, primeiro ministro, Ulisses Correia presidenti di kambra. Nhos risponde na undi dinheru bai? Zé Maria Neves fazeba un prugrama na kel di konstruson di txan das kaldeiras. ke tomaba 0,5 na tudu funsionáriu di Kabu Verdi pa sai la na finansa. Sen ninhun referendu, sen nada. Gentis, kel é koiza absurdu. Sen ninhun referendu, sen nada, Zé Maria Neves tra 0,5 pursentu di orsamentu di tudu kabuverdianu dentu di Kabu Verdi pa ba konpu txon, pa faze ospital, pa faze kaza, pa faze skola, pa faze kel-li, pa faze kel otu. Txon ti inda sta la. Angola mandaba 3 mutor ke ke era pa txon, pa tinha sentral na txon. Na undi kes mutor bai? Presidenti di Kanbra di Mai, ki é Zezé, man lebadu tribunal várias vezes. Dja pulísia dja ba entra se kaza, dja toma konputador, dja kel-li, kel-la. Ten kel di água ki fazedu dinúnsia di ka sabe ka. Ma dja li, Kabu Verdi é un país más koruptu du mundu. Na Covid 19, Kabu Verdi dadu dinheru, kel dinheru ka txiga na povu. Kabu Verdi dadu milhons ka txiga na pontu li ali ta fladu ki é 13 13 mil dóla 1300 kontu 13 mil dóla 1300 kontu polísia judisia polísia FBI ta kore ses tras li pa 1300 na Kabu Verdi 50 milhões di euro 10 milhões di euro 20 milhões di euro 30 milhões di euro ka ten polísia ka ten investigason ka ten nada inda polítiku ta ba parlamentu ta txoma Janira na rostu bu ten bu ten rostu di lata Janira ta pidi-l konta inda el ta insulta Janira na parlamentu Kabu Verdi é un pikininhu ki é Gentis, nhos diskulpa-m Kabu Verdi sta na kes país más koruptu na mundu Ka nu en fala di Venezuela nau Venezuela ten pitróliu Venezuela ten dinheru Merka sta interesadu na Venezuela pamodi kantu i Trump, Trump dja ben entra, el ta ben faze pas ku Venezuela ja. Pitróliu di Venezuela ta txiga Merka ja, pitróliu ta dixi i gás ta dixi. Nton kuzê ki ta kontise? Kabu Verdi go ka ten nada. Kabu Verdi go ta dadu pa povu, dadu barku di arroz di Japon, es bende-l kel arroz Moku. Xinês kunpra arroz ti arroz kaba, kaba i bindi povu. Arroz di Japon ki doadu. Do, doason é ka pa bu bindi. Doason é doadu. Kabu Verdi doadu un barku, ka un bes, barku di arroz kaba, el ki bindi se povu arroz. Pulítikus di Kabu Verdi, anhos é vergonha di Kabu Verdi. Es governo li ami nsa ta fala justiça ka ta funciona polícia mata tutuzinho polícia sa livre polícia foi ki era jamaica mos ba rebentadu porta e txá num prito riba cama ku se mudjer. Pamodi el ki da tiru. Dipôs, kantu pulísia ben fazedu invistigason, bala sai di kel pulísia ki staba na dilegason djuntu ku el, ki es ben fla kuma, Abo abo bala sai di bu pistola, ka sai di ningen kau. El fla, Nau, é eru ki el kumete. Kabu Verdi ka ten tadju. Algen na kadia dentu Kabu Verdi sa sa li na stranjeru viajadu. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka sinku, ka seis. Agora Alex ki es ta txoma di kuruptu, es ta fla, N sebe ki nhos tudu sa ta oia live, pamodi kel-li sa ta mexi ku es. Pamodi mi N sa trabadja ku menti di imigranti. I, I'm gonna ask FBI if they can help us to go there, to help us to do. If if FBI go to Cape Verde, man, I'm gonna tell you, they're gonna clean this that place. I don't know where they're gonna put all this corruption we have there. N ka sabe na undi ki nu ta poi kes kuruptu no kadia ka ta txiga pa kurupson dentu di Kabu Verdi. Si tomadu dinheru di tudu kuruptus ki roba dinheru di stadu di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta torna na un país dizenvolvidu. Pamodi dinheru nunka mais akaba. Modi ki dinheru nunka mais akaba ki Olavo fla Ago país sta na miséria. Ami ki ami ki N ka ntende. Inda el ki ta sida 50 milhões. Ago nu kontinua. E o portal do canal de televisão 25 News escreve que Fernandes Anderson terá concordado em pagar a funcionária um bônus de 13 mil dólares, 1.500 escudo, 1.500 e, e 1.300 conto 1300 kontu, com a condição que parte de parte dele lhe fosse devolvida, na undi ke paga se família 1300 kontu, ma ka pa keli ki gente, ami keli se é verdade próprio kel mudjer ka tem cabeça, Tânia, se é verdade bo ka tem cabeça não Tânia. Tânia tem um vencimento de ka sabe kre 100 mil e tal 150, sta é 150 mil dólar anual ke se vencimento anual juntadu se dinheiro ke ta faze ami nka ta acredita pamo Tânia ta faze kela ami nka ta acredita por isso ki ami nka sa acusa Tânia ami nsa ta acusa entre América e Cabo Verde Ki na Merka, 1300, 1300 kontu, bu ta ba kadia, na Kabu Verdi, 50 milhons di euro, tudu kes dinheru, nun pulítiku, pulítikus di Kabu Verdi ki es es ka ten, ka ten kadia nen tribunal pa pulítikus di Kabu Verdi. Inda sen vergonha es ta ben papia na tilivizon i povu ta da-l palma. Povu bandi, povu kuruptu, menti sta tudu distruídu. Purki ami N sta na un trabadju li, ki kel trabadju ki N sta faze di gentis, ami N ka sta roba nhos nau. Ami N sta ta pidi nhos, nhos ajuda es kanal li. Es kanal li ta traze midjór notísia si nhos ajuda, si nhos da nhos kontributu. Abo bu ta gasta dinheru na paródia, bu ta gasta dinheru na fésta, dinheru na festival, es ta roba-u na alfândega, es ta faze-u tudu kuza, má abo bu ta fika sen nun konhisimentu. Abo li bu ta ben bebe, li bu ta ben xinta na bu kaza, na bu tilifóni, bu ta pode persebe kenha bo é, na ki mundu ki bu sta, ki mundu ki Kabu Verdi sta, modi ki imigranti ta dizenvolve país. Ka ten komu. Ku bandidus i kuruptu frenti di país, nu ka ten komu. Nu ata di kel kuza. O procurador Joshua Levy disse que, que o bono era mais do dobro do que a equipa de colaboradores oferia em conjunto. El fla kel bônus ki ta dadu, ki pa bu da, é dobru bês é dobru é, é dos bês más di ki kel ki supostamenti dja daba. Pa la toma se parte. Kel-li é justisa ki sa ta fla. Ami N sa lé notísia. Ami N ka sa fla, oh, pamodi Tânia faze kel-la. I'm gonna, I'm gonna make this thing very clear. I'm not accused, Tânia. Because I know that someone is behind me try to manipulate and to change the way to see the things to put me in a bad situation. No, I'm not here for to accuse Tanya. Tanya is under court. The judge, the, she need to go to prove, to protect, to peel, to see if she did it or she doesn't. Ok? She did it or she didn't. I'm sorry. You know? Alex ka sta li, I'm not accusing her. I'm, I'm reading, I'm reading what they wrote. Ok? Dja nhos ntende? I Tânia ta leba-u korti. Oló, abo tanbe e djobe, o ta, oló. Abo N sa ta lé notísia li, abo, abo Tânia ta leba-m korti. Abo Tânia ten ki leba-m korti. Ami N sa difende Tânia pa ka ba, pa Tânia ka kontese kel akel, pamodi ami N sa ta sufri ku Tânia, ami N sa sufri ku se família. É nómi di Kabu Verdi ki sta en jogu. Tudu algen li dja ntende life. Nhos ta ntende? Ok, nu ata odja. Dispôs, o procurador Joshua Levy disse que o bono era mais do dobro do que a equipa de colaboradores oferia em conjunto. A acusação acrescentou que Tana, Tânia Fernandes Anderson aceitou 7 mil dólares. 7 mil dólares, então 700 conto. Ka? 7 mil dóla é 700 kontu. Mil dóla é 100 kontu, 700 kontu. Gentis, nhos odja un situason. E foi akuzada, ami N ka ta kridita pamó Tânia, I don't believe then you did it. If you did it, you are very stupid. I don't believe then you did it, Tânia. Believe what I'm talking about. I'm not here to accuse you, but I don't believe then you did it. Put yourself in the situation. I don't believe then you are stupid to do that. You make $100, $100,000, $150,000 a year for to take $7,000 for what? Ke ami N ka ta kridita pamo Tania faze kela. I don't believe it. Guys, ami N ka ta kridita pamo Tania faze kela. Gentis, ami N ka ta kridita. Ka ten ningen ki ta ganha 100, kantu? E ta da 100 mil, 150 mil dóla anual. Pa ben poi kabesa en kauza pa 7 mil dola. Nha jenti, ami N ka ta kridita kuma Tania ta faze kela, Tania ka dodu. Agora, el ku justisa, she need to prove it. This is her problems, I'm not go in, I don't wanna go deep in that because I don't have information for that. What I'm doing, I'm just reading what they wrote. It's only that. I'm just reading what they wrote, ok? E dispôs e poi se sete akuzason akresentou ke Fernandes ke Tânia Anderson aceitou 7 mil dólares em levantamento de suborno daquele, daquele funcionário durante uma reunião numa casa de banho na, casa, na Câmara Municipal de Boston. Nha gente, kuza sa fika kada vez mais komplikadu. Es fla ki Tânia toma kel 7 mil dóla, ki é akuzason ki foi fetu, ah, é ka mi ki fla. That's not me to talking about. That's not my opinion. I'm just reading that, ok? Nhos odja, gentis, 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 nhos odja un situason ki Tânia ba toma kel 7 mil dóla na kaza di banhu di Kâmara Munisipal di Boston. Nha jenti, kel-li é ki loucura. Ami N ka ta kridita. I don't believe it. Ku tudu kau na mundu pa bu toma dinheru, bu ba toma dinheru dentu di kama. Di la, ami kel-la N ka ta kridita. Jenti, ami kel-li ka nhos fla-m, ami kel-li N ka ta kridita. Kel-li é maior loucura du mundu. Kel-li é maior loucura si Tânia faze kel-li dja el ba ku tasa pamodi na fin N ta faze un rezumu na Merka mo ki ta funsiona ok i i na Câmara Municipal acusação acrescentou que Fernando Jardés aceitou 7 mil dólares em levantamento de suborno daquele funcionário durante uma reunião numa casa de banho. na Kâmara Munisipal di Boston dia 9 di junhu di 2023, ku dadus i tudu más. É ki dia, é ki óra e na ki anu. Na Kabu Verdi, kel-la ki kantu Olavo Correia asina kel 50 milhons di euro ki ami N aprizenta, ami N ka fla-u pamodi Olavo roba, I didn't say that. N sa ta fla-u ki Olavo sina 50 milhons pa fazedu ospital. Na undi ki sta kel dinheru di ospital? Polísia Judisiária ka ta invistiga, tribunal ka ta invistiga, bo kel-li, bo kel-li é loukura propi, man. Na Kabu Verdi, kuantu nhos pode ben, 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 nhos ben di tudu ladu. Razon, kontradison, afirmason, negason Nhos pode ben, ben, ben Nhos ben di tudu ladu Razon, kontradison, afirmason i negason Xintadu na parlamentu so ta koba konpanheru Ta txoma di ladron kel otu ta txoma di bandidu Nhos pode ben, ben, ben Nhos ben di tudu ladu Parlamentu é parlamentu Kel ki más konta mintira é kel ki más ta dadu palma. Kel ki é más ladron é kel ki más ta promovedu. Kel é Prinsezitu ki da es poezia. Gentis, kel-li é absurdu. Elvis, abo txiga gósi di Elvis, abo perde. Kel-li é pa oia live di inísiu. Es fla ki Tânia Fernandes Acusação acrescentou que Fernandes, que Tânia Fernandes Andressa aceitou 7 mil dólares em levantamento de subornos daquele funcionário durante uma reunião numa casa de banho na Câmara Municipal de Boston. Es fla ki Tânia ba toma kel 7 mil dólar di pa trás na casa di banho di Sideral di Boston na undi ki el é vereador di el ta trabadja la. Gente, kel é grave, ah. Kel é koizas gravizísimu. Kel é akuzason ki es fla, é ka mi ki fla, N sa ta lé no, N sa ta lé jornal. Dispôs e poi no, dia 9 di junhu di 2023, inda ku dia ti óra sta la skritu, pamodi ten, ten un koiza, I love United States of America, guys, li ten kanbra, es ta ba djobe dia 9 si Tânia faze kela e ka ten kau bai ma se ka faze kela tanbe ta suas ok ma nhos oi digo es ta bai na sidiral ten recordes di vídeo es ta bai na kel dia 9 di junho di 2023 es ta poi kel vídeo na kel hora Es ta oial ta entra, es ta konta kantu tenpu el ten la, si kel se familia entra, dispos modi ki es sai, na undi ki entra tudu kau, es ta el ten ten kanbra tudu kau, axu eu, é si? Djenti, kel-li go é loukura propi. E tra e tra tradja poku riki faxi si na, bo kel-li é gravi, abo abo na Merka tudu kuza ten kanbra, bu ka ten kau di bai. I na undi opu dipuzita kel dinheru? Es ta bai na ki banku ki entra, na ki ora ki dipuzitadu. Na Merka tudu kuza é kontroladu. Ami sima N sa faze live li, es so ta txeka-m. I know them you are watching me. Mi se kuma na Merka bu ta sta na kuartu banhu, es ta txeka-u ta pupu, ta xixi. Na Merka bu ka ten kau di bai. This is how then I love this country. Bu ka ten kau di bai. Li bu ka ten chance di bai nun kau. Dispos, nhos inda ten kontinuason. E 9 de junho de 2023, de acordo com a mensagem do texto obtida pelos investigador. Investigador obtém kel mensagem de texto. ki foi transmitidu entri ka sabe se Tânia ku mininu ô modi. Es, es tene mensajen mo si Kabu Verdi kes, kes si nu tinha FBI pulítikus ia ka sta na ali 90 pur sentu di pulítiku di Kabu Verdi staba na kadia. Nu ta bai desdi Carlos Veiga ate txiga es anu li si podu pulísia judisial pa faze tudu kes investigason djentis kadia ka ten lugar di poi pulítiku. Presidente Câmara, vereador, mo ele é pa ba cria um cadia, é pa pôs tudo lá Santa Luzia. É um cadia mo Santa Luzia. Mo bandido ta governar, gente. Não tem um país de desgraça. Ele bate hoje. E, e esta não é a primeira vez que ele continuação. Xa N lê kel parti pa nhos odja. E di akordu ku, ku, ku mensajen do texto obtida pelos investigadores. Dispôs, es skrebe. Esta não é a primeira vez que Tânia Fernandes é investigada por contratar familiares. É ka primeira vez ki Tânia lebadu pa tribunal ou akuzadu pamodi kontrata se família pa trabadja kel. É ka primeru vez nau. De akordu a jornal. Jornal ki sta li, ok? Nu bai. Em 2023, admitiu ter violado a ética ao empregar a irmã e o filho da sua equipa e o filho na sua equipa. Imagina, é contrata se irmã pa trabadja kel. Em 2023, demitiu ter violado a ética. Na 2023, es lebal pa tribunal e e prova ki di facto e kumete, e viola, ki e poi se irmã trabadja kel e o filho na sua, a irmã e o filho da sua, na sua equipa. E poi irmã e fidju di irmã E o filho, sta em fidju di irmã, ka se fidju, não, sta em fidju di irmã, tendo pago uma multa, e paga un multa por causa di es crime. Kel-li é notísia ki fla, e paga un multa di crime ki e faze porque e poi se irmã e fidju di se irmã, ou se fidju, N ka ta ntende, se é fidju di se irmã, ta trabadja diretamenti ku el. E, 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 é konsideradu crime kaba e paga multa. Kel é jornal ki fla. Nu ata odja go mas otu kuza. Presidente di da Kambra pede ka vereadora se dimita. Nton presidente di Kambra di Boston dja pidi dimison di Tania. Tania ten ki sai di Se konsigi prova pamodi e ka fazi kela ate pudi fika ma nka sabi se ta fika pamodi klima dja dja sta stragadu. Situason dja sta stragadu. I dispos na Merka tudu kuza ku fazi ten rekord, bu ta fika rikordadu pamodi ten blockchain. Blockchain é na internet ki bu dadus ta fika rijistadu na tudu kau. Bu ta pidi kreditu, sta bu nomi la komu akuzason di roubu. Bu ta ba kunpra kaza, ta sta skritu la. Na tudu lugar ki bu bai, bu ta ten bu informason di tudu kuza ku faze. Pamodi tribunal ta tene-l lansadu i bu ta txal online. Ami gosi di si N kre ba kel kazu di Tania, N ta entra online na YouTube, na YouTube me na na website di guvernu di Boston, N ta prokura Tania Fernandes di akuzason i tal, kel kuza ta sai interu. Na Merka ta podu ta podu tudu informason di bo, si bu ta si bu faze un kuza ki é gravi, tudu algen ten asesu a el. Si bu viola un mininu, N ta poi bu nomi, N ta djobe-u na sidadi, N ta atxa-u, abo bu viola, bu ta atxa tudu dadus na Na Kabu Verdi, bandidu ka ta poi bandidu na kadia. Violador ka ta poi violador na kadia. É triste, Cabo Verde é triste. Xa-m poi nha anel propi. Nhos spera N poi nha lion pamodi kel-li senpri N ta tene-l na dedu. Gentis, kel-li é un koza más inkrível ki N odja na nha vida. Na Cabo Verde, algen ta roba, ta, ta viola-u bu fidju, ka ta podu na tilivizon, ka ta podu na jornal, ningen ka sabe kenha ki é violador. Bu ta obi so ta fladu. Nos na Facebook ki ta faze foto ta poi foto di kel algen. Tribunal di Cabo Verde, Constituição di Cabo Verde misti ratxa pa romba pa faze otu. Pamodi kel Constituição la é Constituição ki ladrons e bandidus e koruptu ta usufrui del. Ok? Nu ata bai. Inda ka kaba nau. Anhos pensa so keli ki kontese? Nhos obi, kantu e fitxa video. E as autoridades federais disseram que no momento da prisão, Fernando André não fez qualquer declaração e, e, e que tem advogado, mas até agora não se pronunciou. Kantu polícia ba buscal, N ta poi torna repetir, polícia ba buscal, di FBI e ka papia, e fika calado. E ten advogadu. Nton, el ta papia so ku se advogada. El ka pode faze nada sen advogadu. Má dja el tinha un krimi antis ki el pagaba. Má kel-li é lokura própi. Mi N ka ta kridita pamodi Tânia faze kel-la. Mi N ka ta kridita, gentis. Dja N fika tristi própi. Pamodi nómi di Kabu Verdi é nha Patrísiu. Ok? Nhos odja. I após a detenson, presidenti Kanbra da Kanbra, Michel U. Pa mostra nhas fotu di, di kel presidenti di Kanbra, N tene-l na nha tilifoni. N ten fotu mi ku el ku Francisco. N ten fotu mi ku presidenti di kanbra, presidenti di kanbra pidi fai fotu ku mi, N txoma Francisco, Francisco mesmu, bo ka sabe di kabesa, ben fai fotu ku mi. Presidenti di kanbra pidi fazi fotu ku mi. Pamodi e odja nha bandera, oia nha meza, oia artezanatu na sideral. Nton e fla si, Nos, xa-m aproveita faze fotu djuntu ku kel artezon li, purki kel trabadju li nunka N ka odja. Nton, pa promove inventu ki é dia di indipendénsia di Mérka, ki foi fetu la na Boston. Francisco staba la, Francisco kel óra dja N pega Francisco N pô-l pa ir la fotu djuntu ku mi, kaba txoma Maria, txoma algen, Francisco txoma mi, nhos ben faze fotu. Nu faze fotu djuntu ku kel mayor ki sta li. Ok, nu ata odja. Dispôs, e skreve e admitiu o Presidente da Câmara, né? Após a detenção, o Presidente da Câmara, Michel Henry, disse que Fernandes tem direito de, de, a um processo legal justo, mas instalou-se, instou, instou-a, mas instou-a a demitir-se. Esse ta pedir, bom, ele tem um processo que ta bai contra ele, si el é ka dimiti pamodi dja el perde, dja kebra konfiansa i sijiliu di trabadju. El dja ka tene kondisons di ser veriador purki el ta trabadja ku prizidenti, prizidenti ka kre-l. Na Kabu Verdi, Samilo Moreira, nu ta nu ta ben papia gosi li. Samilo Moreira, prizidenti di, dja nhos obi, ami N fla nhos ki Kabu Verdi é un país di banana. Kabu Verdi é un país di kuruptu ki ta manda na Kabu Verdi. Francisco Carvalho ganha Kambra 2000 2020. na undi ki Samilo era vereador di paicv nomeadu na ekipa di Francisco. Francisco di faze kurupson dentru di Kambra di Praia, ki Samilo ta fazeba ke parti di kel enpreza o e ta benefisiaba, mi N ka sabe kuze ki ta kontiseba. Ma Samilo atxa ki Francisco ka podia fazeba kes remodelason dentu di kanbra. I kuzê ki Samilo faze? Samilo fika diputadu di paicv djuntu ku mpd ta mata paicv, ta mata Francisco. Ta pasa sijilu. Ma kuzê ki el pa faze? Si éra na Mérka, es ta koreba kel. Na Mérka, bu ka pode, si bu ka, si bu perde kel kredibilidadi, kel konfiansa, bu ka pode faze parti di un ekipa di kuza di guvernu. Kâmara Munisipal é un pikenu guvernu na kada konselhu, purki é disentralizason du puder. Abo Francisco é un primeru ministru, é un prizidenti da repúblika, dentu di Praia. Na Praia é Francisco ki ta manda. Na Maia é Nhu Note ki ta manda. Na kada ilha ten se prizidenti, Kel prizidenti i ministru omesmu tenpu el ta diministra. El ten se ekipa ki ta trabadja, kel veriador i diputadus. E sima ten na guvernu, e sin ki ten tanbe. Nton kuzê ki ten Samilu kontuina veriador ate fin di mandatu ta da Francisco so prublema. Pamodi Kabu Verdi é un país di bandidu, Kabu Verdi é un país di kuruptu, Kabu Verdi is a shame of you guys. Ami N ta kriditaba ki si abo é un diputadu di un partidu, ki si, si abo é vereador di un partidu, diputadu ou ki for, si bu ta bai kontra kel konfiansa, bu kebra kel konfiansa di, di partidu ou di guvernu ou di Kambra Munisipal, bu ten ki ser dimitidu, koredu kel, ten otu algen pa substituiu. Samilo fika 4 anu ta da so prublema pa Praia. Pamodi Konstituison Kabuverdiana kre i ta difende pamodi dibi kontinua ti fin di mandatu. Ka ten ningen ki ta tra Samir di vereador. Ali, kel-li, nhos obi, ami N fla nhos ki N ta traze lanpida. Presidenti di Kanbra, Michel Wu, disse que Fernandes e Tânia têm têm direito a um processo legal justo. El ten un prosesu legal justu. Mas instoa, instoa, el ta insentiva-l a pa el dimiti. Pamodi prosesu, si el ka dimiti, prosesu ta sai, el ten ki koredu ku el. Lei ka di se mai, el ka di se pai, el ka di ningen. Lei di guvernu di Merka. Guvernu di Merka, bu ka pode kebra sijiliu, bu ka pode kebra konfiansa pa bu kontinua ta trabadja. Nen na nha trabadju. Si, si, si N roba un lata di, un lata di azeiti, un lata di un litru ô dos litru di azeiti, ki nha manédja pega-m kel, el ta kóre ku mi pamodi ami é un ladron ki sta trabadja djuntu ku el, nton N ta labantadu un prusésu disiplinar, N ta ba tribunal i un monti kuza pamodi bu ka pode mexe na kel ki é ka di bo. Kel-li, ami N ta trabadja na federal. Pamodi ami é di UMass, UMass é, não, federal não, di stadu, ami é ka federal. Ami é di stadu, ami é di stadu di Massachusetts, ami é funsionáriu di stadu di Massachusetts, pamodi kel universidadi ki N ta trabadja nel é di stadu. Nton, é universidadi más grandi di Massachusetts. Nton, si N, si N, si N roba, ki N faze algu gravi, N ta ba responde na tribunal kóntra stadu di Kabu Verdi, sima Tânia ba responde pa guvernu. N ta responde si N faze kuza gravi. I N ka pode fika ta trabadja la i kaba nha nómi ta ser rikordadu na tudu lugar ki N bai ta sta nha nómi la skritu. E roba, e ladron, ô si N viola un algen la, el é, bo kre, é strilhu propi. N ka pode kel ki sta la banku la, kadia, un monti prubléma. Kuzê ki ta kontise I Presidenti di Kâmara fla pa kóre kel ma Samiro da 4 anu na Kabu Verdi na opozison. Orlando Dias, mpd, tenta kóre kel ma ka ta konsigi kóre kel ma e diputadu. Diputadu si kre móre ku diputadu e ta móre diputadu. E ta ba ku diputadu pa infernu ou pa séu. Na Kabu Verdi si ki ta funsiona. Kabu Verdi é un país di xan ka koba pa ka fika mal. Dja N flaba nomi dja pamodi Kabu Verdi ta da-u raiva. Nhos odja. Dispôs, es poi li, Após el admitir a gravidade desta acusação, mina a confiança do público e impedirá que ela sirva eficaz à cidade. Nton, el ka pode trabadja la na sidadi más. É mo Kanbra di Praia, Francisco Carvalho divia koreba ku Samilo poi prusesu pamo Samilo ka pode ser vereador. Ma na Kabu Verdi nka si mo ki lei ta funsiona. Pamo Kabu Verdi é un país di banana. Pamodi mpd Ulisses Correia sa ta traba benefisiu di Samilo. Samilo gosi nen ka ta papiadu nel. Samilo gosi le sta la na lixera djuntu ku korpu di lixu. Samilo nen na lixera ka sta, mo nen na lixu es ka ta resebel. Pamodi kuze ki ta kontise, ai el dje el nen nen es ka setal se kandidatura. Samilo é un do un louku, kel é un loukura. E ka divia fazeba kela, ka sin? Agora, kuze ki ben da, gosi go korpu mpd pintxal, dal tudu kuza na fin di mandatu, bai gosi nen nu ka se na unde sta, nen e ka ta oiadu na facebook. Nhos sa ta odja? Ke divia serba dimitidu sin ki Francisco levantadu un prusesu ki di kela kori kel. Ma e ka ta pudi, sta n'konstituison ka ta dexa, ok? E a gravidade desta acusação mina a confiança do público e impedirá que ela sirva eficaz, eficazmente a cidade. Disse o que presidente Michel Wu em comunicado em que concluiu: Peço à vereadora Fernandes que se demita. Presidenti di Kanbra di Boston dja pidi pa Tania dimiti. Si e ka dimiti ta entra un prusesu é prubléma. Si Tania kumete kel krimi la, nhas odja li, ma pulísia judisiária, pulísia judisiária, pulísia di FBI dja ka tene tudu pasu di tudu, es tene prova, es tene tudu kuza debe ser. Mi si inda pensa. Es ora tudu kuza, es tene tudu koza. Tânia ten ki ba tribunal pa ba prova pamodi di faktu e foi akuzadu eradu. I si Tânia konsigi prova, sta e ta ganha monti di dinheru tanbe, pamodi es mexe ku se imajen. Gentis, si guvernu di Merka ka konsigi prova pamodi Tânia faze kela, Tânia ta miliona, pamodi se imajen sta sujadu na tilivizon, na rádiu. na jornal, na tudu mundu, ti nos na live, nu sa ta faze live ku jornal, ti jornal di Kabu Verdi pol, nhos imajina. Nton, Merka, ami N ka ta kridita ki FBI kumeti eru, ma agora nu dexa tribunal ki ta disidi. Tribunal ki ta ba disidi i Tânia ten ki ba prova. Pamodi dja el tinha un antisidenti antis. E kontinua ta trabadja pa el torna kumete o mesmu eru. Nha jenti, kel-li ki praga propi, ma mi kel-li N ka ta kridita. Tânia, mi N ka ta kridita kuma N faze kel-la pa 7 mil o Kredu! Ami nha karu kebra é más di 7 mil dóla pa konpo nha karu. Kel-la, kel-li ki lokura, man! Abo 7 mil karu, nha karu, nha karu bali 28 mil dóla. 28 mil a divididu pa 7 é 4 bes, ka? Ya. Nha karu é más di ki 7 mil dóla 4 bes. É 28 mil dóla ki nha karu kusta. Pa, pa, un, pa, pa Tânia ba entra na lokura pa 7 mil dóla, 7 mil dóla é ka nun dinheru. Ami N ka ta kridita kuma Tânia faze kel-la. Mi N ka ta kridita, gentis. Agora nu kontinua, nu kontinua kel leitura pa nu termina. Tânia Fernandes, agora, Ambrosina. Ambrosina, nhos tudu ki sta li go nhos obi go informason di Tânia. Tânia Fernandes, ta, sobre Tânia Fernandes Anderson. Tânia Fernandes Anderson nasceu em Cabo Verde, mas aos 10 anos, com os pais, imigrou para Roxbury, em Boston. É sai di Cabo Verde ku 10 anu, ku se família pa Roxbury, Dorchester. Ela foi eleita pela primeira vez para o Conselho Municipal de Boston a 2 de novembro de 2021, tornou-se tornando-se o primeiro imigrante de um país africano e muçulmano americano a entrar para o Conselho Municipal de Boston. Gente, abo é xuxa nome, ele é primeiro que entra, nome dja sta xuxu na parede, na tudo televisão, na tudo jornal. Agora, nu da pa trás go, nu en odja go otu, keli ke Tânia, gente, nhos odja li, Nu ka sta li ta kondena-l, ok? N ten ki mostra fotu. Po na Cabo Verde ka ta mostradu fotu. Família, família di Tânia, amigus di Tânia, i primus, subrinhus, ô irmon, ô maridu, ô ki for. Ami N ka sta li ta kondena-l. Ami nha objetivu di live é, é ami é di kumunidadi. Ami é un kabuverdianu. Ami é un kabuverdianu, nton mi N ta preokupa, mi é vós di povu, nton N ta preokupa ku nha kumunidadi. N ta akredita ki Tânia ta konsigi prova pamodi e ka faze kela. Ami N ta akredita. Agora, si e faze, e ten ki ba risponde ku tribunal ku kuza. Kela é otu kiston. Ami N ka sta li ta kondena Tânia, N ka sta li ta abandona-l. Jornal é sai na tudu kau, tilivizon é sai na tudu kau, nton fotu dja sai, N aprizenta. Pa ningen ka ben kontra mi. Prublema é ka Alex, é ka algen ki N sa informa li, pamodi mi nha nha kanal é un kanal pa aprosimason di kabuverdianu i difende vós dos kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu. Nton, es kanal li é úniku podcast ki ta fala nes kuzas li, purki ninhun podcast ka sa ta ben perde tenpu pa ben mete kabesa nes situason li, pamodi é, é ka ses mundu. Ten algen ki é di disportu, ten kel ki é di múzika, ten kel ki é di MPD, ten kel ki ta apoia PAICV. Ami nha kanal é ka PAICV, é ka MPD, é ka nada, é tudu i todos i mundu. Nes mumentu nu sa fala Kabu Verdi koza. Agora nu ben odja go un notísia. Agora nhos ben odja di gentis, nhos odja. José Landim, agora nu bai pa Kabu Verdi. Ok? Xa-m lé kel-li. Cecílio Cabral. Dja nhos ka sa ta oia nuvéla, nau. Nhos ka sa oia filmi, nau. Kel-li é rial. Kel-li é ka feitísiu, nau. Nen é ka imajináriu, nau. Nhos sa ta odja? É rialidadi. Cecílio Cabral, Não me calo, kel é un kabuverdianu, é amerikanu, é di sta na Mérka, é ba Kabu Verdi. Má últimus ténpu el ba Kabu Verdi, el sa ta doda pamodi na Kabu Verdi tudu kuza é o kontráriu. Na Kabu Verdi é sô korupson. Nton el sta un gaju xatiadu ku situason. Doda na un bon sentidu. Cecílio sa faze pilon di trabadju. Nton N ten ki suporta-l, ok? Não me calo. O nosso presidente, presidente geral da República, Luís Landim de Carvalho, is the best, is the best number one. Gente, kel-li é loucura. O dinheiro público só é abençoado quando se usa com o povo para demais fins, ele é maldito. Epa, o dinheiro público só é abençoado quando se usa com o povo. Para demais fins, ele é maldito. Ele fala que dinheiro que Cabo Verde está dado é só bem feito, é só, é tem só utilidadi abensuadu kuandu é uzadu pa ben di povu. Si é ka uzadu pa ben di povu, nton é malditu, é un maldison. Ary Vieira, kel é titlu, kel é kenha ki é, mo ki es ta fla-l, e autor di es ideolojia. O dinheiro público Só é abençoado quando se usa com o povo, para demais fins é maldito, ok? O nosso querido presidente e, e, e procurador-geral da República, o nosso querido procurador-geral da República é mesmo engraçado. Abre o processo de investigação das eleições autárquicas de passado 1 de dezembro de 2024, mas não diz nada sobre a aquisição que estava prevista de 37 ambulâncias pela Direção-Geral do Património do Estado. Gente, Cabo Verde. Agora não sabe, não sabe ninguém entregou no mundo. Que ele é só para alguém que tá ama Cabo Verde que tá fica nesse live. Quem é que ka tem paciência, sai de live. Deixar nós que tem mais bagagem, ou nós que está mais interessado. Cabo Verde tem um problema, uma aquisição que estava prevista de 37 ambulância de, pela Direção-Geral do Património do Estado. Aquele 37 ambulância, ali que as fotos, ali sim. Não onde que essa ambulância está? Nhos odja kel ambulânsia la na Cabo Verde? Nau. Nhos odja li, gente. Nhos odja kes ambulânsia li na Cabo Verde, 37 ambulânsia ki Direson Jeral di Patrimóniu, é di Patrimóniu, txoma, é Direson Jeral di kuzê? Direson Jeral, txan pô li si, txan lê pa N odja pa Direson Akizison Direson Jeral di Patrimóniu di Stadu, kel 37 anbulánsia, xa-m pô-l asin pa nhos oja-l midjór, Kabu Verdi é un país di bandidu i koruptu. Mi N ka se kenha ki faze kes. Será ki é verdadi ki foi Mo, mi ki ninga ta kridita mo ki ninga ta da ataki. N ka kre nen, N ka kre nen ben papia di kel asuntu mo ki ninga ta da ataki. Kabu Verdi é país más koruptu di mundu. Di dinheru, nhos obi, na undi ki e fla, akizison, akizison ki stava prevista di 37 anbulánsia na Direson Jeral du Patrimóniu di Stadu. Kel anbulánsia ka txiga Kabu Verdi. Pô nu koe kel anbulánsia, na undi kel akizison foi fetu, na undi ki anbulánsia bai, na undi ki dinheru bai. Dispôs, i i Landim, mo ke txoma? I i Luís Landim de Carvalho, ke Procurador Geral da República, ka labanta nada sobri es li. E ba labanta di dia 1 di dizembru ki fazedu ileison ki paicv da xikotada. Kabu Verdi é un país di idiota. Kabu Verdi é un país di miséria. Kabu Verdi precisa di homens di kabesa pa goberna es país la. Alguém di amor, alguém di kurason. Dispos, leilois, leilois, kel mo, leilois do INPS anuladu pelo governo baseadu no parecer de banku di Kabu Verdi. Leilois, leilois, N ka sei kuzê ki krê fla. Leilois, kel-li, leilois, ya, leilois do INPS anulados pelo governo bazia, e baseado no no parecer de Banco de Cabo Verde. Kel-la nen ka sei kuzê ki krê fla kel. Venda de edifício de Estado em Lisboa pela Embaixada de Cabo Verde, que ninguém sabe o meandro e mea, me, meandros de negócio. Ninguém ka sabe de kel negócio, quem é que foi. A mim, eles mandam foto, quem é que tem dados dessas informação. Ma N ka sabe entra, pamodi N ta ba entra na otu konputador pa N ba tra dadus. Nton, bendedu un enbaixada, bon, kes fla, idifísiu di enbaixada di Kabu Verdi, ki éra pa serba konsuladu di Kabu Verdi, na un prédiu na undi ki é na sentru di Lisboa, ki kunpradu, axu eu, ki é pa 13, 13 milhons di euro, axu eu, N ta lenbra klaru, na undi ki e ba bendedu pa bakatela di dinheru, ka sabedu kenha ki media kel tudu nugósiu la i modi ki fika. Kenha ki é donu di kel prédiu la, ka, nin, algen ka sabe di dinheru, pamodi nu ten Embaixada di Kabu Verdi na Purtugal, Dico, Eurico Monteiro ten ki ten es informason. I na parlamentu es txoma, txoma es ntende li si para di es. Mi nta tene txeu kuza, nhos para di djobe un kuza li. Nhos para li, gentis. N ten ki tene txeu, ami N ta tene txeu kuzas li. Para, N djobe li. Sta N tene li. Nhos para li, gentis. Gentis, tudu keli, nhos obi. Não é ka keli. É ka keli. Na undi ki N tene kel dukumentu? Para. É ka keli, para, N obi. É ka keli foi foi e kuza Pires ki skre ki faze kel kuza li pa oji. Que é o autor da máxima das contas da fantasia. Nhos oia, nhos oia na Parlamento de Cabo Verde. Pela Cabo Verde Interilhas, agora também nos presenteia com estatísticas da fantasia. que contabilizam escalas. Quer dizer, um truque tão básico, não é? Para passar a ideia de que há um desempenho extraordinário na efetiva mobilidade dos passageiros neste país. O senhor deveria ter em consideração as manifestações muito negativas dos cabo-verdianos, de manifesto descontentamento com a qualidade do mau serviço que é prestado pela Cabo Verde Interias. Mas é preciso também dizer que o senhor está aqui a utilizar, a tentar utilizar um truque básico quanto à indemnização compensatória e ao subsídio que agora Oh Deus do céu. o governo está a pagar a Cabo Verde Interilhas de quase 7 milhões de euros, 7 mais Ave de 2 Maria. mil contos por dia, para um serviço de má qualidade. Nós temos de dizer aos cabo-verdianos que o contrato assinado de concessão das linhas marítimas Oh Deus. previa uma indemnização compensatória, efetivamente, por custos operacionais extraordinários, mas Oh com várias Deus. condições, uma das quais a concessionária deveria trazer cinco navios 5 navios. seminovos para o país, de investimento próprio, que nunca trouxe. A concessionária devia fazer todos os investimentos para a efetiva execução da concessão, que não fez. A concessionária falhou, incumpriu em toda a linha o contrato e este ministro do Mar Que, ah, bom, Vicente. permitiu que fosse celebrado uma adenda a esse contrato, retirando à concessionária todas as obrigações. Agora os navios passam a ser obrigação do Estado. E em vez de haver indemnização compensatória por custos operacionais devidamente demonstrados, com contas aprovadas, auditadas, esse ministro do Mar permitiu que houvesse uma subsidiação sem nenhuma transparência de quase 7 milhões de euros. Djentis, djentis, 7 milhões di euro sen ninhun transparênsia. Kuzê ki N krê fla nhos? Xa-m para pa li. N fala ku nhos un kuzinha. Djentis, kel-li é sô un kumésu di prugrama di Voz di Povu. N abri StreamYard pa Francisco ki inugura-l na kanpanha y el sa ta ten un susésu kel pájina di Voz di Povu. Abo ki ta sisti Voz di Povu, ami N ka ten orsamentu di Stadu. Moda TCV, RTC, rádio, jornais. Ami N ka ten orsamentu di kumunidadi, di ninhun asosiason na diáspora, di ninhun organizason na diáspora, di ninhun nada. N ka ten un sentavu pa mantém es kanal pa traze melhores informason pa kumunidadi. Tudu kustu di es kanal sta riba di mi. Kes di tudu é pa paga. Tudu kel-li é pa paga. Sen papiau na kel tilifoni, tanbe na StreamYard. Nha ténpu, nha invistigason. Ala nha mudjer la déntu la. N pode staba mi ku nha mudjer ta namoraba, ta kóre mon, ta kume, ta sta djuntu. Mi N ta paga 3 tilifóni, pamodi kel-li é un tilifóni ki sta li. É pagadu la na kau di tilifóni pa N ten redi. Kel-li é más un otu tilifóni ki N tene li. N ten kel otu tilifóni ki N tene na mon li. Pa N traze nhos es informason. Má kel-li é sô kumésu pamodi tudu sta na nha kustu i N ta paga StreamYard. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos ki ta odja es kanal li, es kanal li é di bo. Bu krê ten informasons, lives a kel nível li, nhos ten ki da kolaborason. Fazedu kanpanha, ami N ka resebe un sentavu. Nun gratifikason. Nada. Ma N ka faze-l pa kela. Ma bu ta rukunhese. Tudu dia nhos xinta li ta odja nha live, dos, tres live pa dia. Kuzê? Pa bu odja un filmi, bu ta paga. Pa bu a odja un un show di un óra di un artista, bu ta paga 80 dóla pa bu ten un óra, duas óra ô três óra di show. Bu ta ba kel show, bu ta bebe, bu ta paga vip, bu ta konduzi, bu ta kunpra ropa, bu ten un gastu pa bu sta na un show. Ora ku tirmina show, kuzê ki bu ganha na bu menti? N ka sa ta tra show di vantaji, ma N sa ta mostra nhos diferensa entri lives ki ami N ta faze ku dinheru ki ta ki bu ta invisti bu ka ten retornu. Bu ka ten ninhun retornu di bu xinta na un bar pa bu gasta 200 dóla, 300 dóla ô más. Óra ki bu sta na bu kaza, bu ta pega bu tilifóni i bu ta ben odja nha live. Dja N faze GoFundMe, ta sai já. Já já li ta sai Ambrosini, dja N faze. N krê un kolaborason di nhos tudu. Ka ten ningen ki sa ta trabadja na kanbra pa el ka pagadu. Trabadju ki N sa ta faze, N sa ta ben para es live li, N sa na fin. Trabadju ki N sa ta faze é trabadju más di ki un kalker kanbra munisipal, pamodi kanbra munisipal el ta trabadja na se munisípiu. Ami N ta trabadja na diáspora i na tudu kabuverdianu, mentalmenti. Pamodi através di es live li, situason di kanbra ta midjora, situason di guvernu ta midjora, kurupson ta kaba, imigranti ta ba invisti, imigranti ta ten avion, ta ten barku, ta ten kondisons di no nos país, imigranti ta pode ten enpreza, indústria, fábrika, purki imigranti sa ta pensa valor ki un imigranti ten, direitu i puderis ki nu ten, purki imigranti é ka reduzidu so pa manda dinheru, manda bidon, manda karu, manda kontentor i ba féria, ba fai kaza na Kabu Verdi. Kel-li, kel-li ka ta dizenvolve país. Duranti 50 anu di dimokrasia, di 50 anu di indipendénsia, 35 anu di dimokrasia, imigranti pa más dinheru manda pa Kabu Verdi, más karu, más kaza, más kuza, Kabu Verdi fika pior. Nhos sabe pamodi? Pamodi nhos ka tinha es kanal li. Si kel kanal li ta izistiba a 50 anu atras, ô 20 anu atras, N ten serteza ki nu ka staba li si nu staba na otu step, nu staba na otu pasu, nu staba na otu dizenvolvimentu. Pamodi pulítikus di Kabu Verdi ta entra magu, pobri, vaziu, fidju di koitadu ta sai ku indústria, ku fábrika, ku tudu kuza, ku banku karagadu. Pamodi ka ten un kabuverdianu ki sa ta pensa na kel-li. Agora, u ki é pior, na es kanal li, é li ki nos fidju ta ben da kontinuidadi di Kabu Verdi na diáspora. Anos nu sa poi simenti pamodi anos nu sa ta inisia. Fazi más difísil pa un agrikultor é simentera, é ka monda nau. Pamodi abo ora ku ta monda bu ta oi midju. Anos nu sa ta poi midju, nu sa ta poi midju na txon pa nos fidju, nos netu, nos bisnetu ser kabuverdianu. Live ki N ta faze é más di ki Zé Maria Neves ta faze un palestra ô ta papia. Pamodi pulítiku ta papia mésma koza. Nu ka ta odja ninhun diferénsa. Pulítiku ka ten nada di da kabuverdianu. Es ta vive a kusta di dinheru di Stadu, di orsamentu. Live ki nu ta sta na el li é un live pa bu diskubri ki abo, abo é un prizidenti, abo é un rei, abo é un puténsia, abo é un fábrika, abo é bandera, abo é enbaixador, bu ta reprizenta Kabu Verdi na mundu fóra. Ma óra kel-li é ka sufisienti, é ka sufisienti pamodi óra ku txiga Kabu Verdi é sô pa bu gasta. Bu ta ba Kabu Verdi, bu ka ta ben ku nada di Kabu Verdi. Pamodi bu ten txeru maleta, bu tene dinheru, abo bu ta ba féria pa bu ba rabenta. Mentalmenti bu ta ben diprimidu pamodi bu ta odja bu povu tudu na mizéria. Bu ta odja koitadu ta pidi dinheru, bu ta odja algen na droga, bu ta odja algen na álku, bu ta odja minina na prostituison, bu ta atxa minina di 9, di 19, 20 anu ku 3, 4 fidju. Bu amiga ku studa na skola djuntu ku el, bu ta atxa, bu ta atxa mudjer ta sotadu, ta abuzadu. Mudjer ku 5 fidju ka ten mai, ka ten pai pa djuda-l kria mininu pamodi el é solteru. Bu ta atxa rabidadu ta sai di kaza 5 óra palmanhan ta txiga kaza na 9 óra noti. Na rua riba kabesa ta bende pexi, bende kumida, bende banana, bende tudu kuza. Nton, na es pájina li, é li ku ta txiga Kabu Verdi ku ten dentru di bo. Nos nu ka sai di Kabu Verdi pa nen fika skravu di ninhun partidu, di ninhun pulítiku. Ami óras ki N ta obi pulítiku ta papia na na Facebook, na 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 intrivista, E ka ten nada di da-m, nos ki ten di da-s. É pur isu ki N ta fla nhos li si mi, é muitu inpurtanti nhos suporta es pájina li, purki es ka ta pô na orsamentu di Stadu di Kabu Verdi. Trabadju ki N ta faze é más di ki konsul, é más di ki nbaixada. Nbaixada N ka ta fla, pamodi nbaixada ta faze un trabadju di diplomasia entri otus Stadu. Embaixada ta representa Cabo Verde em termos de Estado. É ta faze diplomacia. Mas consulado de Cabo Verde, kel lives ki nsa faze, ka ten um, bu ta junta tudo consulado de Cabo Verde junto, a mim ta faze um trabadju que é mental mais que kel de embaixada. Pamodi nu ten ki ser, kabuverdianu ten ki ser tudu lisensiadu. Kabuverdianu di diáspora é 3 ô 4 ô 5 bês más di ki populason di Kabu Verdi. Na Kabu Verdi ki ta vota, N ta ben ten tudu dadus, N ta traze nhos. Kantu algen nskritu na Kabu Verdi, kantu algen nskritu na diáspora. Na diáspora sta N kre ménus di 60 mil algen nskritu pa vota. Anos é más di 1.5 milhon di kabuverdianu fóra di país. Nu ta ben odja ki na Purtugal, na, na kel últimus ténpus di, di kes mandatus di Ulisses Correia Silva, ki e ganha kel dos mandatu li, sô jóvens ki sai di Kabu Verdi, kel, kel, kel é studu fetu, é ka mi ki sta fla nau, 71 mil jóvens sai di Kabu Verdi. Na es períodu di 8 anu li, 71 mil jovens sai di Kabu Verdi. Kenha ki rasebe kel 71 mil joven ki sai di Kabu Verdi? É governu di Kabu Verdi? Ou é governu di Merka? Ou é, ou é governu di Europa? É família, é nos imigranti. Resebe bu irmon, bu primu, bu prima, mudjer di bu maridu, kel-li, kel-la. É nos ki resebe, ki ta resebe kabuverdianu óra ki ta sai di Kabu Verdi. Anos nu ten un responsabilidadi ki bu ka ten noson. Abo i ka so manda dinheru, nau, bo ta resebe algen na bu kaza. Óra ku ba Kabu Verdi, kenha ki ta resebeu na bu kaza? Nen Pa bu ba kume un pexi fritu na kaza di alvês di bu família ka ta konvida-u. N ten amigu ki fla-m, Alex, N ba Kabu Verdi, bu ka ta kridita pamodi ninhun nha irmon ka konvida-m pa N ba un almosu ku ses família. É ka pamodi nu tene fómi, nau. El ku dinheru. Ma e sa ta txora pamodi nunhun di ses irmon, famílias prósimu ka konvida-l pa el ba un almosu, pa el ba xinta na méza ku família. Anos nu ka, el é ka fómi ki ten nos, el krê ta kume na un kalker ristoranti, el ta viaja, el ta sta na otel, el ta sta tudu. Ma kel morabéza é nes live li ki bu ta obi kel-li. Identidadi di un povu é spiritu di kel povu, é bu pasaporti. Kel-la ki é kultura. Nton, óra ki nos imigranti ta ba Kabu Verdi, nu ta ser risibidu, mal risibidu, pamodi kuzê? Es ta pidi-u so pidi-u. Kabuverdianu ka ta pidiba algen antis. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Nhos obi, Kabuverdianu na tenpu di nha pai ka ta pidiba ningen imigranti dinheru. Tudu algen ta viveba djuntu. Gosi li bu ta ba Kabu Verdi, dentru di bu kaza, Bu ka ten liberdadi di bu dexa bu kartera, bu tilifoni. Kredu, bu ka ta dexa pamodi propriamenti bu ten ladron a volta di bo pa tudu ladu. Bu ta ba banku, bu ta dexa bu tilifoni, bu ta bai pa un toma bu ka ta atxa. Algen propi, algen di banku ta roba-u. Moda un imigranti, nhos imajina, é so na kel live li ki nhos ta obi kes li. Un imigranti, djugador di bola, robadu, robadu nau, movimentadu 35 mil kontu Di se konta, el goi ta djuga na stranjeru. El nunka e toka na dinheru na Kabu Verdi. El é so pa el manda, so pa el manda. El ta manda jerenti di banku, jerenti di banku ta dipozita. Kantu el ben Kabu Verdi, dus, tudu bes el ta Kabu Verdi, el ta pergunta jerenti si tudu ok. El ka meste fadiga kuma jerenti. Kantu el ben ba Kabu Verdi, ki el ba djobe se konta, pamodi jerenti so ta tra-l di kaminhu, ka sin? Ki el disidi go ba Kabu Verdi di surpreza, el ba banku, el atxa muvimentason ta falta 35 mil kontu. Jerenti ba koredu kel ka podu na tilivizon, ka dadu na rádiu, ka badu kadia. Kabu Verdi é un país di bandidu. Kes algen ki nhos ta fla sinhor ku sinhora, bandidu, ladron. Kes algen ki nhos ta di fatu, kel-la ki é ladron, kel-la ki é bandidu. É sô nes live li ki nu ta papia kel-li. Pamodi tudu kes otu podcast sta tras di YouTube, sta ta faze pa algen subskreve. Nha pájina ta ben já. N ten un reunion ku un organizason pa ben trabadja. Un trabadju más grandi. Purkê? Purki tudu é riba di nha kusta. Tudu é nha ténpu. Ala nha mudjer la déntu ta fla, Alexa, bo tudu dia ku mi di trabadju, bu ta ben retu faze live. Bu ka ta xinta ku mi pa bu papia ku mi. Ken ki ta paga-m kel-la? Avê nen séksu. Nhos sabe kel-li? Pamodi live ta ta disgasta-u. E ta konsumi-u. Bu ta konvida un algen pa live, e ta ben un dia, bu ta konvida-l otu dia, el fla, no, mo, mi N faze un dia, dexa live pa la, mo, dispôs otu dia N ta faze, pamodi e ka ta aguenta live. Ami, bu ta oia algen ta faze live na se, na se, bu ta oia algen ta faze live so un bes pa semana ô dois bes. Ami N ta faze na un dia três, kuatu live. I live di un óra, duas óra. Nhos ka atxa, djenti, nhos responde nhos tudu li sin igual. Nhos ka atxa pamodi es kanal li meste nhos suporte? Djentis, é ka txeu nau. Ami N ka pidi-u 1000 dóla, ami N ka pidi-u 2000 dóla, N ka pidi-u 500 dóla, N ka pidi-u 200 dóla. Da bu kontributu, kel ki bu pode da. Na, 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 na kurason di kabuverdianu, poku é txeu. Ami N ka meste pa-u manda-m 100 dóla nau. Ten txeu ta fla sin, N ta djuda-u, nunka más N ka ta odja-l. El ta skrebe na kumentáriu, N ta djuda-u. Dja nhos obi un koza li, é na kel live li ki bu ta atxa kel alimentason li di bu ser kabuverdianu. Pamodi ninhun partidu ka sa faze-u ser kabuverdianu, ninhun diputadu ka sa pô-u ser kabuverdianu. Ninhun. Eu sei pamodi. Pamodi es es sta la. Ami é más di ki diputadu di diáspora. Bu ta djunta tudu kes 5, 6 diputadu di diáspora, ami N ta trabadja pa povu más di ki es. Pamodi ami N ta sta diretamenti ku nhos. Tudu dia, dos, tres bes. Diputadu ta pagadu dinheru, ta pagadu viaji, ta pagadu otel, ta pagadu subsídiu, ta dadu tudu kondisons. Nen bu ka sabe kenha ki é diputadu. Bu ka konxe algen ki ta reprezenta-u. Ma na Voz di Povu bu sabe kenha el é. Bu ta fla sin, Kenha ki konxe Alex? Tudu mundu ta fla, Ami N ka se nen kantu algen, milharis di algen ki konxe-m, ô milhons di algen ki konxe-m. Ma bu ta fla, Ken ki konxe diputadu di diáspora? Kantu algen ki konxe diputadu di diaspora ki bu ta vota ki el ta vive a kusta di bu dinheru? Kal di nhos ki konxe diputadu di Merka di diaspora? É poku algen. Ô di Europa, ô di Afrika. É poku. Pur isu ki N ta fla nhos, es kanal li e presiza di bu apoiu. Purki pa nu faze-l midjor. Purki si algen na Kabu Verdi ta fla, Alex, abo e kuandu ki bu ta kumesa paga-m média pa N manda-u informason? Kuandu bu ta pensa manda-m un tilifoni midjor pa N pode faze bon filmajen pa manda-u informason? Pamodi na Kabu Verdi nada ka ta dadu di grasa. Agora imajina, ami gosi N ta faze ku nha live, N ta paga 3 tilifoni, ka sin? N ta paga streamear i dispos go N ten ki paga algen go na Kabu Verdi mega i ka pa manda-l tilifoni pa el pode manda-m kuza pa bo bu ben odja. Nhos ta atxa ki kel-li kel-li é ka dimás pa mi? Ami N ten mudjer, N ten 2 fidju, N ten fidju na Purtugal ki sta faze mestradu, mi ki ta paga skola, mi ki ta paga, mi ki ta manda dinheru. Desdi kantu el sta na universidadi na Kabu Verdi, gosi el sta na Purtugal, mi ki ta, mi, e, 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 mi ki ta paga. Pamodi nha fidju N ten ki paga-l. Agora imajina tudu kel kustu, tudu nha tenpu, tudu kel kansera, tudu, inda algen ta koba-m na nha mai, ta txoma-m di drogadu, ta txoma-m di gateru, ta txoma-m di ladron, algen ta, algen ta difama-m na Facebook, ti Korpu di lixu fla-m ki ami é un duenti mental. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Tudu pamodi nhos. Kuzê ki N ten en retornu di nhos pa es kanal? Tanbê N krê ben faze un kuza ki N sta ben pidi nhos. N ten faze kel live li ki N sta sô ta skrebe Padrinhu di Voz di Povu. Xa-m faze nhos un pergunta li sima, si abo é omi di kodjon i mudjer di di petu ki ta sisti nha live, kal des di nhos ki ta konprimiti ser padrinhu des prugrama li di tudu mes pa bu manda 10 dola o 10 euro tudu mes? É ka nada, é ka nada di otu mundu. Pa es kanal li ten é voz di povo ma N precisa di padrinho djentes ami N ka pode faze tudo mi ki ta filma mi ki ta konpoi mi ki ta skreve alin li ta ba djobe mensajen na kili N ten nton eu mensajen dja manda pa kel tilifoni li dja manda pa dispos dja N rikorda na kili pamodi kili ka ta grava dja N mete pa kel outro li dja manda dja N metel na whatsapp dja N kuza dja N tenel tudo gravado dja N tene nha streamear dja N tene kili N ta sta tudo mi so mo un dodu. Nu precisa di ten padrinho e madrinha des programa. Li na kel programa li, li bu ta pode sta na casa detadu, na sofá ou na cama, bo ku bu mudjer, ku bu, bu ta fla assim, xa ben odja spiritu di kabuverdianu. Pamodi N ta ben traze txeu programa kuandu N ten midjor kondisons. N ta traze txeu informason. Ten txeu algen ki sa pidi ben intrivista ku mi. Un monti di algen. Prinsipalmenti artistas, múzikus. Alex promove-m kel-li, kel-li. Má nha genti, ami N ka pode ta faze sô mi pa bo. Artista ta faze ses múzika, Alex, djuda-m promove. Abo gó, ki dia bu promove nha, ki dia ku faze algun kuza pa nha pájina? Ki dia ku faze? Uma mão lava outra. Que assim, artista kre ben nha live na um dia, ali, na um mês, na um mês, na 28 dia, nhos odja um situação. Nhos odja um situação. Xa-m bai na kel parte pa nhos odja. É kel-li. Nhos odja. Nhos ka atxa pamodi dja sta na tenpu di nhos di nhos odja. Nhos odja. Nhos odja kel-li. Na 28 dia, 1 milhon 976 mil 296 view. Nhos odja kanal kanal asi di diaspora ta atinji kela? Nhos odja algun podcast ta atinji kel numeru la? Agora nhos ta pergunta-m kantu vídeo ki N ta faze? Kantu ora ki N ta poi? Nhos responde-m. Ok Manuel Bento, xa-m xa-m tra bu nomi li sini N poi li sini. Ka meste, li é ka pa rikise nau, é so pa kanal midjora. Kuzê ki N krê fla nhos? Dja N skrebe bu nomi N ta kontakta-u. Kuzê ki N krê fla nhos? Es kanal é di bo, é ka di meu nau. Abo ka ta sta li tudu dia, nu ka ta sta tudu dia. Mi mison N ka ta faze-l. Ka asin? Ora ku ka odja-l diretu, bu ta, ora ku txiga di trabadju, bu ta xinti, bu ta bu ta fla si, xa mo mos fla-m, el fla, Alex, ami si N txiga kaza ki N ka odja diretu, N ta ben xinta, N ta N ta poi nha kumida, N ta pripara, ten otu ta ta liga si tilifoni na tilivizon, família ta xinta ta odja live, un ora i tal di live, en ves di odja nuvela ki é leviandadi, pon nuvela i leviandadi, kel-la kel-la é disparati. Odja filmi so mintira, so koizas ki ka ta ka ta ka ta ka ta fala-u rialidadi. E fla, N ta xinta, N ta poi nha tilivizon, nha mudjer i nhas fidju ta xinta ta odja-u tudu dia. Óras ki bu ka sta diretu, pamodi live ta es ta perde diretu, nton es ta ba odja gravadu. E fla, si ka odja un dia, e ta fika tristi. Pur isu ki N ta fla-u, kel-li ki sa ta ben revolusiona es lejislativa ki nu tene. Nhos obi ben li, es kanal li, sa, N sa so ta pripara un prujetu. Menti di bo ten ma valor di ki un votu. Menti di bo ten ma valor di ki un kandidatu. Menti di bo sta bu fidju, sta bu netu, sta bu bisnetu, sta kel kabuverdianu ki sta fora di país ki ka pode entra Kabu Verdi. Bu sta imajina kantu milhons di kriansas ki ta nase na diáspora ki é ka kabuverdianu? Bu ta kóre tras di diputadus, bu ta kóre tras di prizidenti, bu ta kóre tras di tudu. Na fin, bu fidju na undi ta fika? Kuzê ki bu odja un prizidenti ô un ministru faze algun prugrama pa ki tudu fidju di kabuverdianu ser kabuverdianu? Nhos responde-m. É li ki nu ta ben luta pa statutu di imigranti. É li ki nu ta ben iziji, nu ta vota sin, ma nu ta vota pa nu ten taxa di alfândika reduzidu 70 ô 60 pur sentu ô 50 pur sentu. Nu ta vota si pa kebra taxa di kel 210 kontu ki Olavo ku Ulisses poi. Nu ta vota sin pa nu ten kon ki ten indústria i fábrika na Kabu Verdi. Pa nu ka manda bidon no, pa nu manda kontentor. Ken ki ta manda bidon pa fika ta manda kontentor? Nu ta poi sin pa nu ten un indústria di di tudu tipu, di pexi, di tudu, di kel ki nu ten na Kabu Verdi, indústria di sal. Gentis, nhos ka ten sentidu di rikeza ki nhos ten. Abo tudu ilha di Kabu Verdi, Kabu Verdi, xa-m fala ku nhos un kuza. Nhos ta pensa na pexi, ka? Kabu Verdi é dentu di sal. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Kabu Verdi é dentu di un mina di sal. Pa N torna ripiti nhos pa nhos, Kabu Verdi é un fábrika paradu na meiu di sal. Mar. Tudu ilha di Kabu Verdi pode produziba sal i nu sportaba nos sal pa tudu kantu di mundu ki nunka mas ka ta kaba. Di kes midjor sal du mundu. N ka ta fala na pexi nau. Pe, pexi é pa piska. Sal sta la na, na bera di mar. E mete tubu faze produson di sal. É ka so mai Ilha di sal nau. Tudu ilha di Kabu Verdi ta pode produzi sal en kuantidadi. Ta ten barkus di Europa, di tudu país ta buska kel sal purki nos sal é orgániku. Nu ka meste poi iodu, é natural. E kaba di un klima tropikal seku. Sol ta faze ivapurason di agua, agua ta ivapura, sal ta fika na terenu. I la mé Bu pode ti utiliza otu téknika di transforma agua di mar na agua dósi. Kabu Verdi é riku. Imigranti ka pode fika ta dipende di bidon pamodi bandidu di pulítikus. ki nu ta vota nu ta poi na puder ki ta da-nu so disgrasi. Na, na statutu di imigranti nu ta exiji ki tudu fidjus di kabuverdianu ki nase na stranjeru é kabuverdianu. Nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Kel-li ta insentiva pais a inxina fidju a papia kriolu. Logu ki bu fidju nase, bu ta leba-l inbaixada, el ta txiga ta rizista sen nun prubléma. É kabuverdianu, el ta toma se pasaporti di Kabu Verdi. Bu ta faze-l kel apegu a Kabu Verdi di mininu. Pega bu mininu na mon, leba-l lugar. Bu ten 5 fidju, tudu des toma dukumentu, pasaporti kabuverdianu. Ten pasaporti merkanu, mas pasaporti inglês, mas pasaporti. Inbaixada di Kabu Verdi. Bo é algun pulítiku ki kria kel pulítika la? Bo é algun Zé Maria Neves ka faze-l? Carlos Veiga ka faze-l? Ulisses ka faze-l? Ka, ka ten nun pulítika, nen risensiamentu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es kanal li é un kanal di revoluson di menti di kabuverdianu. É un kanal di bu inkontra bu mai, bu avó, bu bizavó, bu tetravó, bu kuadravó, di tudu kes jerasons ki ben antis. Pamodi é la ki sta esensia. Nu ten ki subi Kabu Verdi ku Amílcar Cabral. Nu ten ki ten livru pa splika mo kel ki Milton faze, ki é pa inxina mininu stória di Kabu Verdi. Modi ki mininu ta prende stória si el ka ten pasaporti, el ka ten nada di Kabu Verdi? Ago mo ki mininu ta ba Kabu Verdi ku pasaporti di Merka, el ta paga na entrada. Aí el, el se, se mãe ku se pai di Kabu Verdi. El ta paga pa entra Kabu Verdi. Pamodi ka ten un pulítika di insentivu, di mobilizason i di sensibilizason pa ki nos fidju ser kabuverdianu. Nhos tene sentidu di ki N papia ku nhos? Djentis, N ta para pa li. Kanal prisiza di padrinhu i di madrinha. N tene GoFundMe ta ben sai oji, N ka si se oji ke ta ser aprovadu, purke ten ki ba verifikadu, oji o manhan. Pa nhos tudu da nhos kolaborason, djentis. É un kolaborason ki bu ta ben uzufrui del. É un kolaborason ki bu ta ben li N ka sta fla-u pa bu paga, li é ka obrigadu bu paga nau. É pa bu da un kolaborason. Bu ta paga tilivizon di Kabu Verdi sen bu ten tilivizon. Ta sta la 500 skudu djuntu ku na konta di di lus. Si kre bu ka ten tilivizon, tudu algen ta paga. Un país di korupson. Un país di sta perdidu, un país di banana. Pulítiku ka ta kadia. Modi ki pulítiku ta kadia? Si nu djunta nes kanal li, ki nu faze es kanal li más forti, ki nu pasa informason. Abo tudu pulítiku dja kumesa odja ki di faktu puder sta na nos. Nes autarkia li nu dimostra. Nu luta kontra korupson ki Ulisses ka konsigi roba votu na nos. Si ka tinha nos, Francisco talvez e perdeba. Kel 11 mil ta dizaparseba moku. É ka só Francisco não, na, na tudu kes ki PSB staba. Anos nu faze un trabadju inkondisional. Nes pájina li, tudu dia algen txoma-m di dodu, fla bo ka ta kansa, ba sabe di bu vida, abo gosta di entra na asuntu di algen, abo é kel-li, abo é kel-la. Alex fika li un bes. Kes dizaparese moku. Nhos odja algun algen ki ta fazeba live gosi ta faze live? Nhos odja algun algen ta ben da nhos atenson? Nhos responde-m. Kes tudu algen ki staba na kanpanha, monti a konsigi se trabadju, otu prizidenti nen ka ta parse. Gosi ka ten, gosi el é ki se torna fika el so. Mi ku nhos. Voz di povu ka pode more. Ka nhos dexa voz di povu more. Nhos manda mensajen, nhos kontribui, nhos suporta, nhos ser padrinhu. Tudu mês bu ta fla si, Nau, kel 10 dóla ô 10 euro li N ta manda pa Alex. Pamodi el ta sta tudu dia xintadu ku nos li, ku paxénxa, tormentadu ku stress, ku algen ta koba-m, algen ta insulta-m, inda mi ki sta na tribunal la na Kabu Verdi pa sa pô-m na kadia. Djenti, kuzê ki nhos ta pensa? Amadeu ka ta faze live, ma el sta na kadia, ka sin? Abo ses kala-m boka. Abo tudu dia ka bo ninguém di podcast ka sa ten papia. Força e ka sa ben faze kes live li. Ka ten um live ki sa ten ben papia kili, ka ten live pa faze kili, ka ten, ka ten, ka ten nem televisão nem jornal, ka ten ninguém ki sa faze kel trabadju li. Pamodi é um trabadju abençoado pa Deus. Deus dan es responsabilidade. I anhos ta sta li, é nhos ki ta aguenta-l. Nhos da nhos kontributu. N ta para pa li gentis, N disvia un kuzinha li na fin pamodi N mostra nhos di kanal. Nton, nhos suporta, nhos manda-m mensajen, nhos manda-m, Xoiri, N mandadu, ten un sinhor ki manda-m i un kuza, Domingos, ki é bongolon, el ku se mudjer, es manda-m kada un des 20 euro, 40 euro, 50 dóla, i 30 i tal, 40 i tal euro, 40 i tal dóla. Ten mas un sinhor ki txoma, un kuza asin, João, João, N skese se nomi, N skese se nomi, N tene el na tilifoni ta faze live, el manda-m 50 dóla. Ten mas un di mai ki manda-m 30 i, 35 dóla, ma kel-li inda N ka ba lavanta. N tene igual algen ki manda-m na Cash App, kel-li é kes ki sta na Fransa, na Alemanha, na koisa. Se algen na Cash App ki manda-m dinheru, ma N tene, xa, xa, kantu, só pa mostra nhos, nhas irmon, nhos oia pamodi Nhos nhos odja un kuza pamodi é real. Alex é ka pegadu na dinheru no. Keli dinheru ki es manda ma nka nka mexi nel. Para. Xa mostra nhos so pa nhos tene noson, ka sin? Nhos odja, bo nka ta konta mintira. San é 100 147 dóla ki sta di si li. Nhos odja li, para li. Nhos odja. Nhos odja, nhos odja li si, para li. Kantu dinheru ki sta di si li? Ô é kes algen ki manda-m? Nhos odja, algen ki manda-m fala. Kel é dinheru ki manda otu kuza. Nhos odja, Maria Rosa, Cláudio, Cláudio Évora manda-m 20 dóla. Ami N pensa ma é 2 dóla, Cláudio. Nha prima, mi pensa é 2 dóla ki mandan ki sa trosa kel la live. Dispôs, Isildio Lopes mandan 10 dóla, Cláudio mandan 2 dóla, Kabe mandan 20 dóla. Dja odja? Nen N ka odja kel la, nha sa ta odja un koza. Nha primu mandan 2 dóla. N faze live N agradese-l pa 2 dóla, el ten empresa. E mandan E manda-m fora apoiu. Kaba mi manda-m a 20 dóla. Bu sa ta odja ki nen N ka djobe. Pamodi kel-li dinheru ta entra ta fika li. Óra ki dja atinji un kuantidadi, N ta ben faze live, N ta agradese tudu algen pa nómi. É pur isu N sa fla-u, da bu kolaborason. É ka pa N kume nau. É pa N kunpra tilifoni, é pa N paga tilifoni, é pa N paga StreamYard, é pa N ruma stúdiu, pa N ten lus. Nhos obi lus ki N ten li. Nhos obi li. Kes lus li é ka lus di faze live, é ta rebenta-m ku vista. Bu ten ki ten un kuza di lus prufisional. Nhos odja. Oia kel-li. Kel-li é di faze artizanatu. Pamodi ten ki ser forti pa N pode odja kes kuzas pikinoti ki é pa N sai riba nha meza, nha sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? N meste tudu es apoiu. Nha sa ta odja kel-li, nha sa ta odja trabadju. E Wise da-m kel-li, nhos ka ta odja? Kel-li ki é nha background, Wise ki da-m. E da se kontributu, e faze pintura di Alex ku Amílcar Cabral. Kel-li ten un valor inkondisional. Nhos sa ta odja? Nton, pur isu ki N ta fla-u, da bu kontributu. Txoma. Bo ki sta na Mérka, pidi-m cash app, N ta da-u nha cash app, bu ta manda dinheru. 5 dóla, 10 dóla, 15 dóla, kel ki bu pode manda. Bu kurason ki ta pâpia ku bo. Má tanbê, si bu kurason fla pa bu ka manda, ka manda nau. Pamodi nos nu ka ta para. Nu ka pode para pamodi é Kabu Verdi ki sta en jogu, é ka bu dinheru ki sta en jogu. Odja kuzê ki pasa ku mi simana pasadu. Kanta odja. Kanta odja mensajen ki es manda-m gosi. Mi N sta tudu óra online. Nton, un beju grandi i N krê fla pa família di, di Tânia, Tânia Fernandes, ki N ka faze live pa mal. Pa mi é un kabuverdianu. N ka ta piza nha Patrísiu ki sta na stranjeru. Pa más situason foi konplikadu di kuzê ki kontise ku bo, ainda si kre bo é kulpadu ô ki for, nunka N ka ta panha un Patrísiu pa N ben maltrata nha Patrísiu. Tânia, N poi bu fotu, ma bu fotu sta na jornal i na Mérka, tudu kuza é klaru. Bu sa, mi gósi N kre N ta atxa-u na undi ki na undi ki N kre. N ta atxa tudu bu dadus. Nton, N ka faze vídiu pa N distrui Tânia. É ka kel-li. Purki mi N ka ten nada a ver ku justisa di modi ki el ta ben kuza. Deus ta djuda. Ki Maria da Silva mi tanbe mandaba. Bu manda Maria da Silva? Sin, ma abo kila sta na kel tilifoni di Maria da Silva. Kel ki N sta faze live, N ka ta pode mexe na el. Ke, N tene kel tilifoni li, ki algen manda-m pa kel-li, algen tanbe manda-m pa kel otu la. Nton, ka ta da pa, ka ta da pa N faze. Maria da Silva tanbe djuda-m, pamodi ka igual ku Facebook. Rukunhese nha nomi, mas N debe ser bu ka rukunhese. Nau, rukunhese sin. Sta-m bu sta li pamodi sta-m bu sta na tilifoni li. Pamodi uns algen manda-m uns dinheru na kel tilifoni li. Purki N ka kóre tras di dinheru nau. Nton kuzê ki N ta fla pa Tânia? Si N magua-u, diskulpa-m. N ka ben faze vídiu pa N maltrata-u, nen pa N digridi bu imajen, nen di bu família, nen di nada. N fala klaru, verdadi i kel ki notísia fla. Nha objetivu é pa bu sai linpu, purki nomi di Kabu Verdi sta sima i abo bu sta reprezenta tudu kabuverdianu na veriador di Boston. Abo bu staba la na altura. Tudu kabuverdianu sta orgulhozu di bo. Gosi di kabuverdianu ta da-u kosta? Nau. Pa más kuza ku faze, si bu faze, konta senpri ku apoiu li purki nu ta abrasa-u, nu ta da-u onbru pa konsola, pamodi tudu algen ta komete eru. Tudu algen na mundu ta komete eru. É pusível, pamodi ningen é ka perfeitu. Ka bu ben foka na mi i nen advogadu, nen família, pamodi prubléma ka sta na Alex, é ka mi nau. Ami N sta li ta traze es kiston pamodi na Kabu Verdi, Tânia, si bu staba na Kabu Verdi, Bu ka tinha kel akuzason la. Bo na Kabu Verdi nu tene bandidus ta goberna país di milhons, di 50 milhons, di 200 milhons, di 20 milhons, di 150 milhons, di 300 milhons, di 30 milhons, di 40 milhons, di 7 milhons, di 10 milhons, ka ta ba ninhun kadia, nen tribunal es ka ta xinta. Es ta sai tudu milionáriu, bandidus i koruptus. Agora, bu situason é un situason konplikadu ki Deus ta bensua-u i ta bensua bu família i N ta spera ki bu ta konsigi sai di es situason li di un midjór manera pusível. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. I have to say that in English. Thank you United States of America to give me the opportunity to know myself and to do the work that I'm doing because I believe in this country. I'm I'm so thankful for this country. I have United States in my heart because this country changed not just my heart, but my spirit, my soul, my mind, my potential. This country give me something then I wouldn't know if I never have been here. This country's changed my life. It's not all about me. It's not just me. But it's for all the Cape Verdean people, all the immigrants in the world in this country. The best country in the world. United, United States, number one. I love America. Love you, America. Thank you.